Litla kotið á Eyrinni. Skáldsaga. Höfundur Konráð Rúnar Friðriksson. Sagan sem hér birtist er fyrsta skáldsaga höfundar. Sagan fjallar sameldni, fúsleika fólk til að fyrirgefa hvort öðru og breiða yfir bresti, að viðurkenna stöðu sína í lífinu og hafa vilja til að ganga í sjálfan sig og breyta eigin lífi til betri vegar, að leita sér hjálpar við þeim veikleingum sem gerir fólk að hinu sigraða þegar allt í því ætti raunverulega að hrópa eftir sigrinum sem það er fætt til að eignast og eiga aðgang að. Höfundur hefur frá 1985 fengist við skrif og komið víða við í sínum skrifum og imprað á margháttuðum málum. Gert í október 2004, kveðja, Konráð Rúnar Friðriksson. Fæðingin, fyrsti kafli. Það var á sunnudegi haustárið 1953 að fertug kona fann á sjálfri sér að tíminn var kominn og að barnið sem hún bar undir belti átti skammt eftir að koma í heiminn. Klukkan var langt gengin í 22 þegar hún kallaði á Ólaf, elsta son sinn, og bað hann að aka sér á spítalann. Ragnheiður Stefánsdóttir var að ala sitt 7. barn. Úrhellis rigning var úti og hávaða rok. Stóri pollar sáust á götunum og jössu bifreiðar vatni og aur hvora yfir aðra, svo vart sást út bílrúðurnar á köflum. Rúðuþurrkurnar hömuðust á rúðunni og mátti vart sjá hvort hafði betur, regnið og aurinn, eða gúmiklæddar blöðkurnar sem gengu ótt og títt til hægri og vinstri í ægilegu kapplaupi við regnið, rokið og aurinn. Bifreiðin hristist á holóttum blautum vegum bæjarins. Miðstöðin blés volgu upp á rúðurnar sem hindraði móðuna í að byrgja bílstjórunum sín út. Ólafur ók greitt eftir holóttum götum sem lágu þvers og krussum bæinn með móður sína á steypinum. Við dyr spítalans stöðvaði hann bifreiðina og hjálpaði konun út og saman gengu þau hægum skrefum upp tröppurnar sem lágu að andirinu og síðan upp aðra stiga inn í sjálfri byggingunni upp á fæðingadeildina á 4. hæð. Maður í hvítum slokk með hornspangagleru á nefinu tók á móti henni og fylgdi inn ganginn og inn í herbergið sem var innarlega á sama gangi. Herbergið var allt hvítmálað. Mjúkur grænn dúkur huldi steypt gólfið. Vistaveran angaði þessari sérstöku lykt sem finna má á spítalum. Og inn í herberginu, liggjandi þar á sérstökum bekk, fæddi Ragnheiður barn sitt hálftíma síðar. Fæðingin gekk í alla staði vel. Móðir og barni heilsaðist og vel. Í ljós kom að barni var drengur sem vó 16 merkur við fæðingu. Skerandi barnsgrátur fyllti herbergið. Meðan á fæðingarhríðunum stóð var allt annað en gaman hjá konunni en eftir á þegar barni heyrði skráta og hún sá það baða út höndum og fótum, breyttist herft andlitið og það slaknaði á andlistvöðunum og blítt bros lék varir hennar. Þegar ljósmóðurinn rétti henni svo barni sitt og hún hélt í fyrsta skipti á þessu litla kríli sem lá lifandi en svo bjargarlaust við brjóst hennar og konan gerði sér grein fyrir að inn í henni sjálfri var þetta litla en stórkostlega líf til, fann hún einungis til elsku í hjarta sínu. Og þetta samanlagt kveikti móðuröstun í brjósti hennar sem aðeins konunni gefin af sjálfum skaparanum. Þrátt fyrir að eiga fyrir 2 stráka og 4 stelpur sem hún elskaði og annaðist af kostgefni og í þeim kærleika sem hún átti til, var þetta barn samt augasteinnin hennar og þetta litla veikburða líf skildi hún annast og sjá ásamt hinum barnaskaranum sínum. Ragnheiður bjó í 60 fermetra húsi í útjaðri bæjarins í eigu bæjarsjóðs. Þarna bjuggu bændur með skepnur sína. Á hlaði bæjanna voru útihús og í útihúsunum kýr, kindur, hænsni, svín og meira að segja minkur í búrum á einum bænum. Allt þetta var á frekar litlu landsvæði
á aðeins fáeinna hektara grösugum tanga sem skagaði út í flóan. Þarna bjó hún ásamt barnaskarunum sínum og drykkveldum eiginmanni sem stundaði sjóinn. Í þessu litla skeljaklædda húsi undi Ragnheiður sér kvöldin löng árið kring og naut þess að horfa á bátana og skipin sigla út og inn höfnina úr stofugluggunum heima sem vísaði út á fjörðinn. Bæði stór og smá skip gat hún séð vegna þess að húsið var þannig staðsett að öll skipaumferð sigldi fram hjá kotinu. Sitjandi í gamla slitna stólnum sínum og horfandi út stofugluggan fann hún frið koma yfir sig þegar börnin voru sofnuð og kyrrð komin í húsið. Af og til heyrði hún skrjáfuð í rottum sem hlupu á milli þilja og skrækina þegar dýrin lenti í áflóum hvert við annað. En þetta bara tilheyrði. Af og til kom meindýraeyðir úr bænum í heimsókn með póka sína og gildrur sem hann kom fyrir hist og her í kjallaranum og ofan í skolpræsunum. Aðgerðir hans báru sinn árangur því að nokkrum dögum liðnum minnkaði pláan og skrjáfið hætti að heyrast á milli þilja eða þangað til rottustofnin hafi fjölgað sér á nýjan leik og sama umferð inn í veggjónum byrjaði aftur sem merkti á móti að meindýraeyðirinn var beðinn að koma aftur í kotið og endurtaka sömu vinnu og svo koll af kolli. Stundum þegar Ragnheiður kom fram á morgnana mætti henni óvelkominn gestur á gólfinu sem skaust undan henni og inn í eldhússkápinn með hana hlaupand og eftir sér vopnuð kústi í gereyðingaskapi. Þar komst kvikindið undan gegnum lítið gat sem var á skápnum og inn í sjálfan vegginn. En núna lá hún á fæðingadeildinni með litla hvítvóðungi sinn og beið eftir því að komast heim og hefja skyldustörfin sem heimilið kallaði á og ætlast var til að hún sinnti. Heima beið enda barnaskarinn eftir hlýju hennar og umvefjandi móðurelsku og að sjá lítinn bróður sem hafði bæst við fjölskylduna. Tilhlökkunin var mikil í heimilisfólkinu, þótt öllum væri ljóst að einn heimilismaður í viðbót þrengdi aðstöðu hinna sem fyrir voru. Og í staðinn fyrir að þurfa að deila 4 sama herbergi bættist nú 15 manneskja við og ekki einu sinni til rúm fyrir alla og flatstængur því látnar duga. Fjárráð voru enda knöpp og menn urðu að notast við það sem til var og vera án þess sem ekki var til peningu fyrir. Fátæktin hafði kennt Ragnheiði að spinna úr því sem til var hverju sinni og sætta sig við hluti sem fjölskyldan hafði engin efni á. Barnið lét á sér kræla og gaf frá sér hljóð sem móðurinn vissi að var ákallir hennar að gefa sér brjóstið. Og frá barmi hennar barst lífsvökin til afkvæmisins sem sög mjólkina í sig með litla munnunni sínum maginn var mettur og drengurinn sofnaði á nýjanleik í öruggum höndum móðurinnar. Ljósmóðurinn tók við barninu úr höndum Ragnheiðar og lagði það í vöggu, í öðru herbergi á spítalanum. Ragnheiður fann til þreytu í líkama sínum en einnig gleði yfir að fæðingi gekk vel og bæði voru við góða heilsu. Faðirinn, Sveinn Helgi Guðmundsson, var sjómaður og drykkveldur sjóvari. Líkt og í hinskiptin þegar konan hans átti barn, mætti hann ekki á fæðingadeildina til að styðja konu sína. Eilítilt söknuðu og vonbrigði brutust út vegna hegðunar mannsins. Svolítil nærgætni og umhyggja fyrir börnum sínum og konu hefur nú engan drepið ennþá, hugsaði Ragnheiður með sjálfur sér, en gætti þess að staldra ekki lengi við á þessum stað til að hugsanirnar hlipu ekki með hana í gönur og gerðu hana bara dabra í lund, eins og stundum áður maður hennar og ástandið á honum kom upp í hugan. En hún ákvað að gefa litla krílunni sínu þeimun meiri ást og umhyggju eftir því sem slíkar hugsanir sóttu að. Það var svo lækning sem Ragnheiður sóttist í til að hún sjálf héldi fullum sönsum. Lífið hafði vissulega verið henni erfitt og stundu líka að hennar áliti ósanngjarnt með fullt hús af börnum og eiginmann sem tók af mjólkurpeningunum til kaupa á áfengi þegar þorstinn í veigarnar yfirtók heilbrigða hugsun
og áfengi tók að toga í mannin á sinn miskunnarlausa og óvæga hátt. Þegar Sveinn Helgi byrjaði sína túra vissi enginn hvenær hann fengi nóg og hvað myndi gerast á þeim tíma. Eitt var samt víst, öllum heima leið illa á meðan kallinn var á sínum drykkjutúrum. Innra með sér var heimilisfólkið spennt, kvíðið, hrætt. Undir áhrifum var Sveinn óútreiknanlegur þótt ljúfmenni væri edrú. Öl er ekki innri maður, öl er annar maður. Þessum manni hafði hún ekki gift 15 árum fyrr. Þessum manni gaf hún ekki heit frammi fyrir Guði að fylgja í blíðu og stríðu dauðinn aðskildi. Heldur honum sem hafði stjórn á sínu lífi en drakk ekki frá sér ráð og rænu og hvarf af heimilinu dögum saman og hún frétti af hingað og þangað í bænum með drykkjumönnum eins og honum sjálfum. Eiginmaðurinn sem var í landlegu þegar kona fæddi 7. barn þeirra hélt uppteknum hætti og var innan gamla drykkjufélag og hélt með þeim upp á atburðin út í bæ og kneyfði ölið stíft og sagði drýgindalega sögur á atburðum sem orkuðu allar tvímælis og hlustaði á álíka grobb frá sessunautum sínum. Sveinn Helgi gat verið skemmtilegur og sagði stundu frábæra sögur sem menn höfðu gaman af eða þangað til áfengið fór að virka helst til mikið á hann. En áður en hann fór að rymja og hækka róminn og bjóða mönnum í sjómann og gera sér líklega til að slá frá sér, af jafnilega engu tilefni, var gott að hafa hann hjá sér. Og hvers vegna þá ekki að hafa gaman að öllu saman meðan stætt var og lyfta glösum og skála og gleðjast með félaga sínum sem nýverið hafði eignast dreng og hví ekki að skenkja áfengin og nýjaleiki glösin og láta fölska gleðilætin halda áfram við dynjandi undirleik djúbboksins sem spilaði vinsælustu lögin og halda arlega upp á það að hraust kona eins úr hópnum hafði fætt undursamlega skapaðan dreng. Var ekki ærin ástæði til að láta gleðilátum í góðarafinn á hópi lyfta glösum og segja skál fyrir hraustum konum. Ragnheiður lá á spítalanum á meðan Sveinn Helgi maður hennar skálaði. Hún var tilbúin til að verja drenginn sinn gegn hverskins hnjaski og áreiti og meðan hún hafði einhver tök á slíku og barnið var enn í hennar umsjón og ábyrgð. Ólafur sem ennþá var staddur á spítalanum tók bróði sinn í fangið og fekk að halda litla stund á honum, en það sem orðið var framorðið og hann þurfti að mæta til vinnu sinnans nema morgunin eftir, fekk hann Ragnheiði bróði sinn, kvaddi og gekk áleiðis að bíl fjölskyldunar. Úti var sama slagveðrið og frekar að veðrið hafi hert en hitt. Haustið á Íslandi er greinilega gengið í garð, hugsaði Ólafur með sjálfum sér. Hann hljóp álútur af bílnum sem var gerðinni Moskvits og var feginn að komast úr hellidömbinu og inn í kaldranarlegan bílinn. Ólafur stakk kveikiliklunum í og startaði. Vélin snerist þunglega eins og þegar oflítið rafmagn er á geiminum. Eftir nokkra tilraunir rökk hún samt í gang og hann ók áleiðis heim til að bera systkinu sínu fréttirnar að bæði móður og barni heilsaðist vel og að þau myndu koma heim eftir í seinasta lagi viku. Í bakaleiðinni ók Ólafur í gegnum bæinn og sá föður sinn ásamt einhverjum af drykkjufélögum hans. Mennirnir stóðu undir einum vegg fiskvinnsluhúsins og báru vín hvorn á annan. Hann sá að faðir hans var orðinn alldrukkinn og óvíst hve lengi hann héngi uppi úr því sem komið var. Ólafur þráði í hjarta sínu að kynnast föður sínum betur, en hann vissi með sjálfum sér að slíkt gæti ekki gerst nema vínið viki frá honum og hann yfirgæfi sinn húsbónda sem hafði raunverulega ráðið yfir honum í mörg ár og valdi heimilinu og börnunum ýmsum skaða og sárum sem langan tíma tæki að græða, ef það þá yfir höfuð gerðist. Hann sá að andlit Sveins Helga var hruflað og annað augað bólgið og blátt, sem benti til að áflóg hefði átt sér stað eða kallinn hefði hrasað eigin fætur og skattast í framan.
Hvoru tveggja var til staðar í hans tilviki. Ólafur hægði ekki ferðina, heldur hélt sem leiðilá eftir aðalgötin í bænum í suður og rakleitt heim. Hún sveið sem vonlegt var í hjartað að sjá föður sinn í sínu ásigkomu lagi og vita sem var að hann gat raunverulega hjálp veitt honum og kunni heldur engin ráð til þess arna. Þegar Ólafur hafði stöðvað moskvist bifrið fjölskyldunar á bílastæði litla skeljaklædda hússins og slökkt á vélinni, gekk hann hröðum skrefum að útihurðinni og tók varlega í hurðarhúnin og gekk hljóðlega inn dimman ganginn í átt að eldhúsinu. Veðrið ólmaðist á húsinu og regnið buldi á þakinu. Í verstu vindhviðunum hristist kotið eilítið. Inni var samt alltaf rólegt og ljóst að systkini hans voru komin í bæli sín og eflaust sofnuð svefni hinna réttlátu. Á borðinu var mjólkurhyrna og brauð á bakka og smjörklípa á disk við hlið brauðsins. Á meðan hann smurði sig brauðsneið kom bróðir hans fram sem nú var næst yngstur í systkinahópnum og spurði mömmu sína hvar hún væri. Ólafur tók drenginn í fangið og sagði honum fréttirnar af nýja bróðurnum og mömmu sem lá á spítalanum og kæmi aftur heim eftir nokkra daga. Drengurinn spurði Svein, pappa þeirra, og hvers vegna hann væri ekki hjá þeim. En Ólafur svaraði ekki spurningu hans, heldur þrýsti honum þétt að sér og sagði honum að fara aftur inn til sín og halda áfram að sofa. 2,5 árs náði gat hvort þið ekki skilið hvað amaði að föður þeirra og var heldur engin ástæða til að reyna að útskýra það fyrir barninum. Hann myndi komast að hinnu sanna nógu fljótt. Svo mikið vissi Ólafur. Ólafur settist við eldhúsborðið og snæddi brauðsneiðina og drakk mjólkurglasið á meðan hann lét hugan reika yfir atburði liðins dags. Hann horfði út eldhúsgluggann og sá að ljós kviknaði í fjósinu á ljósakoti. Ljósakot stóð skammt fyrir ofan koti þeirra. Bóndinn var greinilega að líta eftir einhver í húsinu áður en hann gengi til náða. Kannski var ein kýrin hans komin að burði og hann að athuga stöðun í málinu og hvort hún þyrfti einhverja hjálp við burðin líkt og stundum gerist. Eftir fáeinar mínútur slökknuðu ljósin og umhverfið varð almyrkvað nema lítil ljósglæta barst úr eldhúsglugga ljósakots. En það ljós slokknaði einnis örskömmu síðar og myrkrið gleypti umhverfið svo ekki sást handa skil. Ólafur leit á klukkuna sem hékk á eldhúsvegnum ofan við gömlu og slitnu eldavélina og sá að tími var kominn til að taka á sig náðir og hann stóð á fætur og læddist hljóðlega inn í herbergi systkina sína og skreið undir sæng án þess að vekja fólkið inni og féll í djúpan svefn. Var hann enda orðinn dauðþreyttur eftir amstur dagsins. Ragnheiður satt á sama tíma í stól inn í herberginu með teppi breitt yfir sig og las í bók eins og vanalega fyrir svefnin. Drengurinn lá í vöggu við hliðina á rúmi hennar. Hún stóð á fætur, athugaði drenginn sinn, hvort allt væri í lagi. Barnið var sofandi og bylti sér ögn í svefninum. Ragnheiður brosti og slökkti ljósið í herberginu, gekk svo að rúmi sínu, fór uppi og sofnaði. Heimkoman, annar kafli. Eftir að Ragnheiður hafði verið á spítalanum í eina viku, settist Ólafur elsti sonur hennar og Sveins Helga upp í mottskvissinn og ók af stað áleiðis í bæinn. Með honum fóru 2 systur hans til að sækja móður og barn á spítalan og aka þeim heim. Bóndinn á ljósakoti ofan við koti þeirra var á sama tíma að fara með kýrnar á beit örlítið neðar og þurfti að fara með skepnurnar eftir veginu smá spöl þegar Ólafur kom að. Þar sem ekki var svigrúm til að koma skepnunum á akveginum, akkurat þar sem þeir hittust, vegna girðinga til beggja handa, neyddist Ólafur til að fylgja hópnum og aka á fyrsta gír og á þeim hraða sem kýrnar heimiluðu. Bóndinn labbaði á eftir hópnum með staf í hendi og veifaði og brosti afsakandi til hans.
Ólafur skildi málið og lét tafirnar ekki angra sig. Og hvað skiptu fáeina mínútur til eða frá svo sem máli? Stelpurnar fylgdust spenntar með hægum gangi gripana. Öndverk því sem gerðist viku fyrr var veðrið í þetta skipti gott og stillur miklar svo vel mátti spegla sig í haffleitunum. 3 togarar lágu bundnir við bæjarbryggjuna og var verið að landa upp úr einum þeirra. Hinir 2 togararnir höfðu selt afla sinn í Þýskalandi. Annar botnverðbungana seldi sinn afla fyrir hæsta verð en hinn var óheppnari og gerði lakari sölu. Ástæðan fyrir lakri sölu var að hluti aflans var skemmdur eftir annarkvort lélegan frágang og slælega ísun lestarmannana eða skipstjórinn hafði verið of lengi að veiðum. En markaðurinn ytra er lotteri og ekki að vísa hann að róa í þeim efnum og verða menn að vera viðbúnir skelli þegar þeir sigla með aflan og erlendan markaði. En vogun vinnur og vogun tapar. Verið var að ísa bæði skipin og koma kosti og veiðarfærin borð og gera klárt fyrir næsta túr. Skipstjóri annars togarans var búinn að auglýsa brottur seinna daginn. Sveinn Helgi faðir þeirra var einn af skipverjunum borð og því ljóst að hann gæfi nýfæddu barninu ekki mikinn tíma að þessu sinni og áhöld hvort hann yfirleitt sæi drengi sinn áður en skipi legðu úr höfn, þrátt fyrir að hafa verið 1 viku í landi vegna bilunar í katli skipsins sem hann var skráður á. Skilabóðin sem faðir drengsins raunverulega gaf drengnum sínum voru þessi: þú skiptir mig engu máli. Ólafur sá að við höfnina fór einnig fram uppskipun og timbri og hann leit þangað var einmitt verið að hífa eitt af mörgum timburbúntum upp úr lestinni og setja á vörubifreið sem beið á bryggjunni. Lágsjóað var. Einn fossinn í eigu Eimskipafélagsins kom til Fjarðarnes snemma morguninn frá Finnlandi, fullestaðu timbri og lagðist fyrst út á eitirhöfninni uns tollverðir lýðveldisins höfðu afgreitt skipið, farið yfir pappírana og stimplað tollskipsmanna og gefið skipstjórunum heimild til að sigla skipinu að bryggju. Á öðrum stað klifraði maður niður stigann sem lá utan á bryggjuþýlinu og steig borð í 80 tonna trébát sem verið var að undirbúa fyrir trollvertíð. Ólafur sá nokkra kalla handleika net á milli sín. Við höfnina var ævinlega líf og oft mikið að vera, sérstaklega hávertíðina. Tugir báta fóru höfnina á hverjum degi, oft með dágóðan afla blóðgaðan í lestum. Systur Ólafs sem með honum voru horfðu með athygli á kvaðina sem þaut fram hjá bílglugganum. Gerðist það enda ekki á hverjum degi að þeim stæði bíltúr til boða. Það hlakkaði til að sjá nýja fjölskyldumeðliminn og vitaskuld að hitta móður sína. Stelpurnar hlógu og göntuðust þar sem þær sátu í aftursæti bifreiðarinnar á meðan bílar, hús og garðar og gangandi fólk þaut framhjá. Önnur telpan var 9 ára, hinn nýorðin 11. Á einu stað á leiðinni til spítalans hægði umferðin á sér. Viðgerð fór fram á skólpblögn og varð að grafa 10 metra langan skurð til að koma 9 rörum á sinn stað. Skurðurinn teygði sig örlítið inn á veginn sem var nóg til að orsaka töf og annarri akrinni, þeirri sem Ólafur ók eftir. Bifreiðastjórarnir þeim megin þurftu því að sæta lagi þegar engin umferð var á móti og skjótast á fram hjá vinnufólkinu í sérmerkta fatnaðinum til að geta haldið fersinni áfram. Stelpurnar fylgdust með vegavinnu körlunum, bæjarstarfsmönnunum sem bogruðu yfir skurðinum sem nýbúið var að grafa með hökum og skóplum. Þar horfðu á einn starfsmaður rétti öðrum sem stóð ofan í skurðinum steypt rör metraða lengd sem hann kom fyrir í botni skurðarins. 2 menn voru ofan í skurðinum og hjálpuðust þeir við að koma rörinu á réttan stað ofan í skurðinum. Fleiri svona steypt rör lágu hlið við hlið á skurðbarminum
sem biðu þess að þjóna hlutverki sínu undir þykku fargi af möl og sandi og stýra fráveitu bæjarbúa og koma henni í fyrirfram gerðan farveg sem bæjarverkfræðingar voru áður búnir að teikna, hanna, mæla og pæla af mikilli nákvæmni. Undir húsunum og götunum í bænum lágu áþökkurör og öðruvísi rör, þvers og kruss sem tengdu stæðakerfi húsanna sem gáfu krönunum vatn eða tóku við affallinu frá þessum sömu húsum. Einhver staðar ofan í jörðinni tengdist röravirki svo allt saman og skilaði úrganginum í sjóinn sem endalaust virtist taka við frá bæjarbúum. Við enda röruna, þar sem þau lágu í sjó, mátti oft sjá mikinn fjölda ufsa gæða sér á fæðinu sem rörin fluttu. En greinilegt var að þarna hafði klóagrög gefið sig með þeim afleiðingum að ráðast þurfti í verkið. Fnykurinn frá vinnusvæðinu og umhverfis það gaf nærstöðum vísbendingu hvað hafði gerst. Ólafi var hugsað til kotsins heima. Þar var hvorki rennandi vatn í vatnssalarni, heldur þurftu íbúar að notast við eitthvað sem sumir myndi kalla kamar og sækja allt drykkjavatn í brunn með þeirri aðferð að sökkva skjólu með bandi í ofan í vatnið og draga hana svo aftur upp og klöngrast með hana niður brattan heimasmíðaðan tréstiga og bera fulla skjóluna 50 metra leið þvert yfir planið og inn í hús. Þannig þurfti heimilisfólk að bera sig eftir vatninu sem var brúkað til daglegra nota árið kring, hvernig sem viðraði. Til að fá vatni í brunnin kom annarkastið tankbíll frá bænum og dældi fersku vatni í hann. Karl með stóra ísturu sem krakkarnir nefndu City Vasskall og Ford vörubifreið í eigu bæjarins sem búið var að koma tanki fyrir á pallinum. Starf City Vasskall var meðal annars að sjá til þess að ávallt væri til nægt vatn í þessum brunni og í öðrum brunnum bæjarins. Einstaka sinnum gerðist það samt að City Vasskall gleymdi sér og vatnsbirgðirnar þrutu, en það var sjálfgætt og stóð stutt yfir hverju sinni. Enda erfitt að framfleyta sér og sínum þegar fólk hefur ekki lengur aðgang að grunnþörfum eins og fersku vatni og öðrum hlutum sem mannslíkaminn er nauðsynlegur til að halda heilsu og kröftum til daglegs lífs. Þegar Ólafur kom að spítalunum þurfti hann að aka planið til að finna stæði. Eftir dálitla leit sá hann autt pláss og lagði bílnum. Stelpurnar töluðu margt við elsta bróður sinn og sögðu honum ýmislegt sem þær ætlu að segja móður sinni þegar þær hittu hana. Þegar systkini komu upp á efstu hæðina sáu þau Ragnheiði sitja á ganginum á bekk sem stóð meðfram veggnum og var hún greinilega farin að bíða eftir elsta syni sínum. Biðina mátti merkja að því að fötin hennar og barnsins lágu í poka og annars sem hún hafði haft meðferðis við hlið hennar og sjálf var hún komin í kápuna og búin að setja upp rauðbrúna höfuðfatið með dúsknum efst sem hún gjarnan bar utandyra. Móðir Ólafs og telpnanna sat með litla drengi sinn í fanginu og var búin að vefja hann inn í sæng. Drengurinn svaf vært í örmum móður sinnar þegar fólki kom til að sækja þau. Allt var klárt til fararinnan. Breitt bros breytist yfir andlit fólksins þegar það sá hvert annað og spenningurinn var sömulegst mikill á stelpunum sem þyrsti eftir að fá að hitta hvítvóðinginn, bróður sinn, og líta hann augun í fyrsta skipti. En mikið fannst þeim hann vera lítill og brothættur þar sem hann lá þétt vafinn inn í sængina svo rétt grillti í barns andlitið. En þarna svaf hann vært í heimi sem hann þekkti ekki enn en myndi samt þurfa að kynnast þegar aldurinn og viskan færðist yfir og hvort sem honum líka að það betur eða verð. Ragnheiði hafði tekist að kaupa brjóstsykurspoka og gaf hún stelpunum hvorri sinn mólan þegar þær hittust. Öllum spurningunum sem þær höfðu spyrja móður sína voru gleymdar. En hvað gerði það til? Mamma stóð þarna fyrir framan þær og nýjum fjölskyldumeðlumur kom inn í heiminn og allt reiðu að halda heimleiðis. Síðan myndi gefast nægur tími til að spjalla saman og óþarfi að tefja tíman lengur.
Ragnheiði lá á að komast heim og taka til hendinni. Þó þvotta, strauja, brjóta saman föt heimilismanna, elda mat og taka til í íbúðinni ásamt að hugga og annars sitt fólk, sem hún að mestu sá og hafði gert öll búskapar á sín án þess að telja það eftir sér. Nokkru mínútu síðar satt fjölskyldan saman inn í litla bílnum, orðin einum fleiri en gerðist fyrir aðeins viku. Á leiðinni spurði Ragnheiður Ólaf föður þeirra hvort hann hefði látið sjá sig heima. Ólafur kvað nei við spurningu hennar en sagðist hafa séð hann eitt augnablik á gangi í bænum daginn sem að skipið kom í höfn og þá hafa hann verið illa á sig kominn vegna ofurölvunar. Hann tilkynnti henni að brottför væri áætluð klukkan 6 kvöldið. Það eru sem sagt enga nýja fréttir, hugsaði konan með sjálfri sér. Ragnheiður var ánægð með að fæðingin var garð gengin og hún leið heim til sín. Á staðinn sem henni þrátt fyrir allt leið best á innan fólki sem henni þótti vænst þótt lífið væri stundum bask og glíman við peningaleysi og aðra hluti sem lífið kallar á leiðust þungt á hana á köflum. Ólafur ók eftir götunni sem lá á milli bæjanna áleiðis heim í kotið, sá bóndinn á næsta bæ til ferða þeirra og veifaði hann fólkinu þegar það ók hjá. Stelpurnar veifuðu á móti. Kýrnar voru komnar í hagann og bitu gras sem mest þar máttu. Á veginum mátti sjá eina kúadellu sem vísbendingu að kýr hefðu farið þar Fólki Geirs bónda í Ljósakoti og fólki Ragnheiðar hafði ávallt verið vel til vina og léku börn Geirs sér með börnum Ragnheiðar og Sveins Helga og mátti stundum halda að eina stóra fjölskyldu var að ræða, slíku var samgangur barnanna. Honum var kunnugt að Ragnheiður hafði eignast dreng sem vóg 16 merkur við fæðingu og allt hafi gengið vel. Þegar þau stigu inn í ganginn kom á móti þeim fnykur á áfengi. Við eldhúsborði í eldhúsinu satt Sveinn Helgi og var hann rallhálfur og heldur framlár. Sjölesa Macintosh stóð óupptekinn á borðinu innpökkuð í plast ásamt einu kassa niðursonum ávöxtum samtals 24 dósir. Þetta var öll verslunin sem hann komið heim eftir siglingatúrun til Þýskalands og góða sölu erlendis. Sem vonlegt var skammaði sín eilítið fyrir að hafa ekki heimsótt konu sín á fæðingadeildina og líta son sín augum né láta sjá sig fyrir heima. Sveinn Helgi hélt á vodkaflösku, restina á tollinum í hendinni og var búið að drekka úr flöskunum til háls. Hann var klæddur í kuldaúlpu, svo kallaðri Álafossúlpu, sem hann gekk iðulega í eins og líka margir aðri kallmenn gerðu. Nutu úlpurnar enda vinsæld á Íslandi. Andlitið hans var skrámað og annað auga blátt. Sömuleiðis voru hendur hans hruflaðar og með fullt á sárum. Sennilega vegna þess að hann hafði borið þær fyrir sig í falli og hruflað sig. Sveinn Helgi stóð á fætur þegar fólki gekk inn og baðst mikilega afsökunar á hegðun sinni og fyrir að hafa ekki staðið sig í stikkinu sem faðir. Útgerðarmaðurinn ákvæði síðasta túr að í næsta túr skipsins yrði allur afli saltaður borð, sem þýddi að fjölga þurfti mannskap borð og að fjarvistir mannanna gerðust meiri. En Sveini Helga langaði til að sjá þau og litla barnið áður en hann færi út á sjó. Hann kíkti á drenginn sinn sem lá enn vafinn inn í sömu sæng og hann skoðaði lítið snortut andlitið sem brosti og sparkaði með litlu fótunum sínum undir sænginni. Hann sá ekki betur en að drengurinn bæri svipmót sitt og það gladdi hjarta hans þótt hjarta hans væri dofið eftir langvarandi vínneyslu. Sveinn Helgi laut höfði og smelti kossi á enni drengsins. Í þessu komu hinn börnin þeirra hlaupandi inn, brosandi út að eyrum. En þegar þau sáu föður sinn, þar sem hann stóð við hlið Ragnheiðar með vínflöskuna í hendinni, þá lognaðist brosið út af og gleðin í augunum minnkaði við þessa dapurlegu sjón.
En samt var gaman að fjölskyldan skyldi vera þarna öll saman komin, þótt vissulega hefðu þau viljað sjá föður sinn edrú og þessari stóru stundu í þeirra lífi þegar fólki vildi fagna nýjum bróðir og gleðjast saman yfir honum. En þarna, í eldhúsinu, í litla kotunu, voru tilfinningar allar blendnar vegna nærveru Sveins Helga sem átti við áfengisvanda að stríða sem hann gat ekki unnið bug á eða vildi ekki yfirvinna og kannski halda í þegar öllu var á botnin kolt. Klukkutíma síðar renndi leigubíll í hlaðið og flautaði hátt og frekjulega fyrir framan húsið. Sveinn Helgi gekk að eldhúsglugganum og leit út til að gá hver væri kominn. Drukknir skipsfélagar Sveins Helga sátu í bílnum til að sækja félaga sinn og bjóð honum með sér á rúndinn. Sveinn Helgi kastaði stuttir kveðju á fólkið og settist inn í bifreiðina. Leigubílstjórinn sneri við á planinu og hvarf sjónum. Drykkja mannanna hélt áfram inn í bifreiðinni. Voru enda 2 klukkutíma þangað til skipið leysti landfestar og héldi út á hafið og því að gera að nýta tíman til hins ídrasta. Yngri krakkarnir gengu út á stéttinu á eftir föður sínum og horfðu á þegar leigubíllinn með mönnunum í sneri við og ók eftir götunni í Austurátt og hvarfi næstu beygju í kílómetris fjarlægð frá litla kotinu. Það sem ekki var til vagga á heimilinu þurfti Ragnheiður að búa til rúm fyrir drenginn úr stórri kommóðaskúffu. Hún lagði skúffuna á borð sem var í svefnherbyggi hjónanna og útbjó handa drengnum þægilegt rúm við þessar skringilegu aðstæður og lagði hann í mjúka voðina. Barni baðaði út höndum og fótum. Í fyrsta skipti í sínu lífi sofnaði hann á heimilinu sem Guð hafði gefið honum. Ragnheiður gekk hljóðlega út úr herberginu, lokaði dyrunum eftir sér og tók til við vinnu sína. Að koma heimilinu í lag, hreinsa, vaska upp og taka til mat fyrir kvöldið. Krakkarnir voru aftur farin út að leika sér. Ólafur satt við eldhúsborðið og fletti í Morgunblaðinu á meðan Ragnheiður lagaði til og tók fram óhreinan þvott og setti í þvottavélina sem stóð við vegginn í eldhúsinu. Að nokkrum mínútum liðnum heyrðist kviss, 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 kviss í frumlegri en þó notadrúri þvottavélni. Ragnheiður setti stundakort fyrir framan stofugluggann og sá skipið sem maðurinn starfaði á sigla út fjörðinn. Hún sá mannskap fram á Hvalbak ganga frá fastsetningarendum og aðra áhafnarmeðlimi vinna önnur störf. Henni var hugsað til mannsins síns, Sveins Helga, sem innst inni var vænn maður. En allar tilfinningar í hjarta hennar voru smá saman að kulna og slokna til mannsins síns. Þótt hún á sínum tíma hafi elskað hann af heilum hug og þráð að giftast honum. En áfengið hafði lagt of mikið á hjónabandi og það hlaut að draga til tíðinda nema maðurinn léti af og gerði upp á milli hennar og barna þeirra og áfengisins. Ólafur lagði blaðið frá sér og stóð upp og gekk út. Ragnheiður sá hann labba rólega norður túnið í átt að fjörunni. Kannski var hann að vitja bát sinn sem lá bundinn við legufæri skammt frá landi neðan við litla kotið þar inn í lítilli vík. Ragnheiður elskaði börnin sín en óttaði stundum þau. Að börnin hennar rötuðu sama veg og faðir þeirra hafði valið og beðið ósugur á vegna þess að val hans var rangt. Skyndilega fór litli snóðin að gráta í herberginu við hliðina. Tími var komin til að gefa honum brjóstið. Ragnheiður stóð upp og gekk inn til drengsins og tók hann í fangið og synti honum. Drengnum gefið nafn, 3. kafli. Tíminn leið. Drengurinn var farin að skríða gólfin og standa sjálfur á fætur og ganga nokkra metra, en hann gafst ekki upp, heldur fann jafnvægið og steig svo fáein skref og skall á nýjan leik á bossan. Svona gekk þetta fyrir sig dágóða stund. Smá saman urðu skrefin fleiri og drengurinn öruggar á göngunni eins komið að þeim punkti
Að hlaup yfir gólfið var ekki lengur vandamál og ákveðin sigur vannst í lífi drengsins. Sömuleiðis talaði hann orð á stangli og gat myndað bjagaða setningar í munni sínum og talað þar út. Æfingin skapar meistarann. Ragnheiður hafði ekki enn látið skíra drengi sinn í kirkju, líkt og alls er að gera á Íslandi og flesti foreldrar vilja og að gera. En nafni var samt löngu komið, Hilmar Skafti Sveinsson. Þessi tvö nöfn hafði Ragnheiður dreymt nóttina eftir að snáðinn fæddist á spítalanum. Að vísu þekkti hún engan í sinni ættni í föðurættinni sem bar slík nöfn, en hún var samt sannfærð að rétt væri að skýra strákinn þessum tveimur nöfnum. Sveinn Helgi, faðir drengsins, var konu sinni sammála. Ólafi, syni Ragnheiðar og systkinum hans, fannst nafni gott og einhvern veginn fara bróðu þeirra vel, hvað svo sem þau höfðu fyrir sér í sínu áliti. Ragnheiði fannst notaleg tilhugsun þegar fjölskyldan stóð saman og var sammála hluti. Vitaskuld gátu komið upp deilur milli til að mynda foreldrana nafn á drenginn, en ekki núna. Nöfn og hin börnin ollu reyndar heldur engum deilum og voru foreldrarnir strax sammála nafngiftina. Nema að þegar átti að gefa elstu stelpinu nafn, þá vildi faðir hennar láta hana heita í höfuð á ömmu sinni, en Ragnheiður samþykkti það ekki og var fallið frá málinu. Nafnið sem stelpan hlaut var Erla Sveinsdóttir. Erla var 16 ára og vann í bæjarútgerðinni í bænum til að afla sjálfur sér peninga og létta undir með fjölskyldunni. Hún gekk í vinnun á hverju morgni þvert yfir bæinn sinn hvernig sem viðraði. Stundum fékk hún far með Ólafi bróður sínum, en vegna þess að þau unnu á sitt hvorum vinnustaðnum og byrjuðu á sitt hvorum tímanum var erfitt vik að þessu leyti. Erla gekk ekki veg mennta eins og tvær bestu vinkonur hennar höfðu ákveðið að gera. Aðstæður heima fyrir ollu þessari ákvörðun og hún fann sig líka knúna til að rétta fram hjálparhönd til að endar næðu saman og heimilið safnaði ekki skuldum. Drykkja föðurins tók stóran toll af heimilispeningunum. Erla átti sinn draum sem hún gat ekki vitað hvort rættist. Tíminn einn myndi leiða það í ljós. Draum átti hún sér engu að síður. Hún sagði hann engum nema Ragnheiði móður sinni í fullum trúnaði. Draumur hennar snerist að fara í kennaranám og verða kennari og kenna yngstu bekkjunum í grunnskólanum. Helst langaði hana til að kenna krökkunum biblíufræðslu. Ekki svo að skilja að Erla þekkti mikið til innihalds biblíunnar, en myndin sem hún hafi dregið upp með sjálfri sér af Jesú Kristi fannst henni einfallega falleg og allar manngjörðu myndirnar af honum sem báru fyrir augu hennar styrktu þessa ímynd hennar. Það sýndu Jesú breið út faðm sinn móti hverjum sem var. Sumar myndana sýndu Jesú vera að kenna, stundum var hann að lækna sjúka, stundum að hugga fólk. Alltaf eitthvað fallegt og ferskt þegar hún sá þennan mann á sinn barnalega en leið einfalda hátt. Ragnheiður hafði trassað að ganga með drengi sinn til skírnar og fá prestinn til að dreipa vatni á höfuð honum, leið og hann sagði nafn hans í viðurvist safnaðarins og fólksins sem viðstatt var athöfnina. Og næst, þegar Sveinn Helgi kom í land, gerðist hið undarlega. Hann kom bláóttur heim og hélst þannig fram eftir degi. Þetta gaf konu hans svigrúm til að nefna skírnina við mann sinn og skipuleggja veislu á eftir og bundustu fastmælum að láta til skara skríða í næstu innuveru mannsins. 3 hvar maður hennar út og sást ekki meira á meðan skipið sem hann starfaði á lá bundið við bryggjuna. En hún þekkti mann sinn allvel eftir áralanga samveru, hún gat merkt á honum breytingu. Eins og hann langaði til að taka sig á og lagfæra sín mál. Kannski var ástæðan hinn nýji fjölskyldu meðlumur sem átti að ganga til skírnar eftir fáunar vikur og fá nafn sitt skráð í kirkjubækurnar. Hingað til hafði hann ekki sinnt börnunum sínum mikið
og má segja að börnin hafi þekkt hann fremur lítið vegna sjómennskunnar og fjarvista hans frá heimilinu og drykkjunar og gleðskaparins sem hann hafi tekið fram yfir að rækta fjölskylduna, konu og börn og sambandið innan hennar. En á einu stigi samtals hjónanna morguninn heyrði hún tón sem maður hennar hafði ekki áður slegið í hennar áheyrn. Sveinn Helgi fór skyndilega að segja frá gömlum félaga sínum sem var búin að vera án áfengis í 6 mánuði og liði bara bærilega með sín ákvörðum. En svo þagnaði hann skyndilega eins og hann hafði talað af sér og sagt eitthvað sem hann átti ekki að segja frá og beindi samtalin aftur inn á þá braut sem það hafði verið inn á, sem var skýrnar undirbúningu barnsins þeirra, lauk svo samtalinu. Þetta kveikti vitaskuld von í brjósti hennar að breytingar myndi gerast í hjarta Sveins Helga þegar drægi hann af þessari braut ofdrykkju og vesaldóm sem vínneyslan hafði leitt hann út á með skelfilegum afleiðingum fyrir hann sjálfan, konu og börn. Ragnheiður gekk að vaskinum og tók að vaska upp leirtau sem safnast hafði upp morguninn. Hilmar Skafti kom skríðandi yfir gólfið og til móður sinnar og stóð á fætur með því að klifra upp eftir fótleggjum móður sinna. Hún tók hann í fangið og kyssti og sagði við hann að eftir nokkrar vikur færi þau saman til sér að Friðriks prest sem myndi skýra hann og halda og eftir smá veislu heima í kotinu, með kaffi og kökum. Drengur hlustaði með athygli á mál Ragnheiðar, hvort sem að skildi orðin eða ekki. Hún lagði hann aftur á gólfið og lauk við að þvo leirtaugið, þurrka og ganga frá diskum, glösum og skeiðum inn í skáp og skúffu. Þau voru 2 heima í kotinu. Börnin á skólaaldri voru í skólanum en 2 elstu í vinnunni. Sveinn Helgi var horfinn og eflaust sestur að sömbli með félögum sínum. Var hann enda að koma heim úr löngum túr og þorstinn eflaust mikil í falska gleði áfengisvímunar. En Ragnheiði var ekki lengur til setunar boðið. Hún þurfti að skreppa í bæinn og ná tali af sér að Friðriki og bera skírnina undir hann, panta tíma og gera ýmislegt sem laut að verkinu. Þar sem að Ólafur elsti sonur hennar var ekki heima og hún ekki með neitt bílpróf, var ekki hann að ræða, heldur hann að gera barnavagnin kláran, klæða barnið í hlý og góð föt, fara í kápuna og ganga þessa 3 kílómetra leið til kirkjunar með vagnin og undan sér og hitta prestinn. Þegar Ragnheiður hafði gengið stutta stund, mætti hún eldri konu sem bjó búi ásamt manni sínum þar rétt hjá. Konan var með lítinn mjólkurbrúsa í hendinni og að leið í heimsókn til Ragnheiðar. Þessi nágranni vildi endilega fá að gefa henni ögna mjólk. Ein kýrin í fjósinu hjá þeim mjólkaði svo vel að þau hjónum væru vel aflögufær þessa dagana. Ragnheiður þakkaði henni hlýhuginn. Eftir stutt spjall kvöddust þær og bauðst nágranni til að fara með mjólkurbrúsan heim til hennar og setja hann í búrið á kaldan stað. Koti var enda ólæst og þessi granni þekkti vel aðstæður og hafði oft kíkt við og rétt hjálparhönd. Sólskein í heiði. 10-15 dúfu hópur flaug fyrir ofan mæðginin og stemdi í norður átt. Líklega voru þær á leið heim í dúfnakofan sinn sem einhver strákurinn í bænum hafði sjálfur byggt fyrir dúfurnar sínar. Kríuger sveif gárgandi yfir tanga gerðum að náttúrun á völdum og blasti hann við augum þeirra sem gengu þessa leið. Í grandanum var mikið kríuvarp, voru ungarnir einmitt að skríða úr eggjanum og fuglinn því vel á varðbergi fyrir utan að komandi hættu og fór mikinn og hafði hátt. Tanginn skagaði út í víkinni og nánast lokaði henni. Nokkra metra breitt op myndaði lítið lón sem fylltist á sjó og háflóði en þurrkaðist upp á fjörunni. Skipasmíðastöð hafði verið byggð við þetta lón og gat hún vitaskuld eingöngu sjósett nýsmíðaða bátana eða tekið skip til viðgerðar á flóðinu. Renna hafði verið útbúin sem gerði alltaf 50 tonna bátum kleift að koma þangað til viðgerða. Ragnheiður gekk hægum skrefum eftir veginum. Hún naut þess að ganga út í góða veðrinu
með drengi sinn í vagninum og njóta kyrrðarinnar og fegurðarinnar umhverfis þau hvert sem litið var. Drengurinn lá vakandi og lék sér að tréhringjunum sem hengu í bandi inn í vagninum. Drengurinn skemmti sér vel. Þægileg hreyfingin á farartækinu hafði róandi áhrif á hana og á endanum lagði drengurinn aftur litlu augun sín og sofnaði. Framundan Ragnheiði til vinstri var mjölvinnslan í bænum. Verið var að bræða fiskbein sem áreiðanlega voru komin á tíma. Það merkti hún af lyktinni sem lá í loftinu. Þessi gamla bræðsla stóð ekki langt frá kotinu og þurfti nánast að ganga eða aka þar hlaðið til að komast í kaupstaðinn. Þykkur gráleitur illa lyktandi reykjastrókur streymdi út í andrúmsloftið gegnum stóran stropp og lagðist reykurinn frá verksmiðjunni yfir nærliggjandi byggðir í vestanáttinni. En núna var logn og stóð reykurinn beint upp í loftið og fór hátt og sást langar leiðir. Nokkuð sem bæjarbúar þekktu og höfðu lengi búið við án þess að koma með athugasemdirni kvörtun til bæjar yfirvalda hnikinn sem lék nef þeirra og lyktarskinn svo illa undir ákveðnu veður skilurðum. Þegar Ragnheiður átti stutt eftir að verksmiðjunni fór hann skyndilega að blása að vestri sem olli því að reykurinn úr reykháfnum sló niður og fauk yfir veginn sem Ragnheiður þurfti að fara um. Hún lenti því inn í reykjarsvælinu ásamt barni sínu. En þetta var engin nýlunda og reyndar alvanalegt að lenda í slíku á þessum stað og því ekki annað að ræða heldur en að greikka bara sporið til að komast sem fyrst í gegnum kófið og út úr svælinu og inn í hreina loftið hinum megin. Reykurinn lá yfir veginum á 50-60 metra kafla. Sem fyrr að þá komst hún klakklaust í gegnum kófið, en lyktin var ekki góð. Það viðurkenndi Ragnheiður fúslega með sjálfri sér. Drengurinn var einskis var og svaf vært. Handan við reykinn var fegurðin ein og blasti hluti af bæjarstöðinu við og lá í boga meðfram ströndinni og teygði sig upp eftir landinu og myndaði nokkrar raðir af byggingum og götum sem lágu misjafnlega hátt yfir sjó. Stórum byggingum og smærri byggingum og niður lítil kot, jafnvel minni en hún sjálf bjó í ásamt sínu fólki. Húsin í bænum voru hituð upp með innfluttur orku, annarkvort kolum eða olíu. Minna var rafmagnshitun sem þó var innlend orka. Allt heitt vatn til brúks inn á heimilunum þurfti að hita upp á eldavél eða í túbu tengda við olíukyndinguna. Ragnheiður gekk eftir gangstétt aðalgötunnar en við hana stóð kirkjan sem hún var búin að mæla sér mót í við séra Friðrik prest. Séra Friðrik var kunnugur staðháttum Ragnheiðar og hafði skýrt öll börn hennar og oft talað við hana gegnum tíðina. Vörubifreið ók framhjá mæðginunum með fullan palla fiskbeinum 5-6 tonn. Vörubílstjórinn, lítill maður með glerugu, var á leið í mjölvinnsluna. Hún hélt göngu sinni áfram hægum skrefum. Nægur tími var til stefnu og engin þörf á að vera með eitthvað nasa. Ragnheiður nálgaðist hvítmálaða kirkjuna. Háreistur törn kirkjunnar skagaði til himins og myndaði eins og spjót með krossin efst. Sólin skein á kirkjubygginguna og baðaði hana geislum sínum. 3 mávar sátu á þakinu í mestum makindum stið komst af fuglunum og þeir hófu sig til flugs og stefndu í vesturátt yfir veginn út á höfnina og settust þar á rólegt vatnið. Hún stansaði við hliðið að kirkjunni og tók í húnin og lauk því upp. Lágvægt ískur heyrðist þegar þungt járnhliðið laukst upp. Kirkjudyrnar voru tvöfaldar og stóð annar helmingurinn opinn. Greinilegt var að presturinn var á staðnum og beið komu hennar. Ragnheiður skildi drengi sinn eftir í vagninum fyrir utan kirkjuna og setti bremsun á hjólið og gekk inn í hvelfinguna. Við altarið stóð orgelleikari kirkjuna til margar ára. Ýmsar sögur fóru af þessum orgelleikara, einkum að kvensemi hans og fíkn hans í líkamlegt samræði við þær.
Samhliða því að leika undir í messum séra Friðriks og sunnundögum og við hversins kirkjulegar athafnir í kirkjunni, jarðarfarir, fermingar og skírnir, æfði hann í kirkjugórun og voru margar fallegar konur í hópnum sem hann kuð stundum bjóða í einkatíma til sérstakra söngæfingu á kvöldin, eins og gárungar bæjarins létu hafa eftir sér. Orgelleikarinn, feitlagi maður á miðjum aldri, gekk til Ragnheiðar. Eftir að hún hafði borið upp erindi sitt, benti maðurinn henni á skrifstofu prest og sagði henni að banka þar og bíða. Hún gerði sem maðurinn bauð og settist. Inni skynjaði hún frið sem erfitt var að útskýra. Einhver nærvera var til staðar sem orsakaði að Ragnheiði fannst tíminn eiginlega standa kyrr, eins og engin tími væri til, floginn á braut, týndur og tröllum gefinn. Hún bara satt þarna og naut kyrrðarinnar. Eftir dálitla stund, hver langt skipti engu máli, opnaðist hurðin að skrifstofu prestsins og séra Friðrik kom í gættina og bauð Ragnheiði inn. Sama fóru þau yfir málin og var ákveðið að halda athöfnina sunnudaginn 29. september klukkan 14 eftir 4 vikur. Rúmlega ári eftir að drengurinn kom í heiminn. En þennan dag þótti nokkuð örugt að Sveinn Helgi væri í landi, þótt orðið örugt væri teygjanlegt þegar innivera eins togar áttu í hlut. En einhver dag var það velja og samkvæmt vananum var þetta sá tími sem telja mátti heppilegan varðandi inniveru mannsins að mati þeirra beggja. Eftir dálítið spjall hvernig gengi og þar fram eftir götunum tókust þau í hendur og Ragnheiður gekk eftir kirkjugólfinu út. Drengurinn var vaknaður og byrjaður að gráta þegar móðir hans kom. Hún hristi vagninn og talaði blíðum rómi til afkvæmis síns það róaðist á nýjanleik og Ragnheiður gat haldið af stað heimleiðis. Hún hafði lokið erindi sín í bænum og henni ekki lengur til setunar boðið. Reykurinn úr verksmiðjunni stóð beint upp. Greinlegt var að vindinn hafði lægt. Kirkjan og skírnin, 4. kafli. Sunnudagurinn 29. september 1954 rann upp. Faðir drengsins kom í land morguninn eftir velheppnaðan túr á miðum Grænlendinga innan alla ísjakana sem flutu þar á sjónum. Farið var að kólna á miðunum út af Grænlandsströnd og því betra að vera með rétta klæðnaðin með sér borð. Skipstjóranum tókst að fylla lestar skipsins af flöttum Grænlandsþorski á 1 mánuð og 3 vikum. Þetta merkti á móti að lítill tími gafst fyrir dekkliði til að fá sér kaffisopa og milli þess sem hýft var og trollið innbyrt og fiskurinn losaður úr pókanum í aðgerða kassana sem stóðu uppstiltir á dekkinu. Spánverjar greiddu gott verð fyrir fyrsta flokks saltfisk og því ljóst að túrin var sannkallaður happatúr fyrir bæði útgerð og áhöfn. Sveinn Helgi var ekki enn kominn heim til sín þegar aðeins klukkutíma var í að stundin í kirkjunni hæfist. Ragnheiði fannst líklegt að maður hennar hefði komið við á einhverjum öðrum stað á leiðinni og ílengst þar og væri ekki í standi til að fara með þeim í kirkjuna né vera þáttakandi í skírnavislinu og eftir. Hún þekkti orðið sinn mann og gerði ekki lengur ráð fyrir honum á samverustundum fjölskyldunar. Hjarta hennar fylltist hreið vegna framkomu eiginmannsins. Ragnheiði fannst hún og börnin enn eina ferðina vera niðurlagð af þessu manni. Heimilismenn héldu samt sínu striki. Allt var orðið klárt fyrir skírnavisluna heima. Búið að baka kökurnar og kleinurnar og skreita blessaða 3 laga rjómatertuna. Sömuleiðis voru flatkökurnar tilbúnar ásamt íslensku smjöri og hangiketi sem ofanalögg á flatbrauðið. Að ógleymdu hvítu fransbrauðinu. Aðeins átti eftir að leggja herlegheitin á borðið. Frúin á næsta bæ, sama kona og færði Ragnheiði í mjólkurlöggina, bauð fram sína aðstoð við að koma bakkelsinu á borðið og hella upp á könnuna og sjá að hafa allt tilbúið þegar fólki kemur heim úr kirkjunni. Ragnheiður þáði boðið með þökkum,
Reikna var með að stundin í Guðshúsinu taki rúma klukkustund. Hinn gamli íslenski sveitasjöður að vilja hjálpa náunganum var í heiðri hafður og framkvæmdur. Þegar klukkuna vantaði 20 mínútur í 14 tróð fólki sér inn í Moskvitsbifreiðina og settist Ragnheiður í framsætið með drengin í kjöltu sinni. Elstu krakkarnir hefðu ákveðið að ganga þessa leið og voru farin á undan hinum til kirkjunar. Ómögulegt var að flytja alla fjölskyldumeðlum í einni og sömu ferðinni. Ólafur settist undir stýri og stakk bíllyklunum í kveikilásin og sneri bíllyklunum. Í 4. tilraun rökk vélin í gang. Hann setti í 1. gír og ók af stað. Fátt fólk var mætt þegar fjölskyldan kom, en það var svo sem engin furða. Stundin byrjaði ekki fyrir en eftir korter. Börnin sem farið höfðu fótgangandi stóðu við kirkjudyrnar sem búið var að opna upp á gátt og biðu þar. Orgelleikarinn hafði komið sér fyrir á sínum stað við hljóðfærið og lék nokkur upphitunarlög til að æfa fingur sína og finna rétta taktinn fyrir stundina. Sömuleiðis var kórinn mættur og tilbúin að taka lagið þegar dagskráin hæfist. Innandyra var allt fínpúsað og sást vart rekord hvert sem litið var. Greinilegt var að vanda hafði verið til verka hvað alla hreingerningu áhærði og manneskjan sem hafði þetta embætti rækt skyldu sína með sóma. 5 metra há og 2 metra breið mynd af sjálfum frelsaranum hékk á vegg í hvelfingunni, innst í kirkjunni. Myndin blasti við þegar fólk gekk inn innri dyr kirkjunar. Hún sýndi Jesús í kubli og náði kublin honum niður á tær. Jesús einsamlan upp á fjalli og flugu englar yfir honum allt í kring. Yfir myndinni var ljómi og teikn. Frægur erlendur listamaður málaði myndina fyrir kirkjuna þegar hún sínum tíma var í byggingu. Þegar byggingaframkvæmdum lauk var búið að setja myndina í fagurlega gerðan og efnismikinn ramma og var henni komið fyrir í hvelfingunni þar sem altari stóð. Myndin var á sínum stað þegar Þorvaldur Grímsson, biskup, kom að viðstöddum fyrirmönnum bæjarins og ráðherra kirkjumála til að blessa og vígja hina nýju kirkju og helga hana drottni og þeirri starfsemi sem Jesús vill inn af hendi á meðal mannana, sem að líkna, lækna og kenna fólki orð Guðs. Frá þeim degi hefur myndin af Jesú Kristi gnæft yfir hempuglæddan prestinn sem messar í þessari kirkju og þjónar við heilagt altarið eins og risavaxið líkneski á stalli sínum. Margir bæjarbúar könnuðust við þessa mynd sem árum saman hefur hangið á sínu stað í kirkjuskipinu. Ragnheiður hitti séra Friðrik og fór með honum yfir athöfnina til að allt gengi fyrir sig sem vel smurð vél. Kirkjugestir voru byrjaðar að tínast inn í húsið og settust þeir vítt og breitt kirkjuna líkt og alls eða er á Íslandi. Foreldrar Ragnheiðar voru mættir og tyltu þeir sér á fremsta bekk. Foreldrar Sveins Helga voru einnig komnir og búnir að fá vitneskju að líklega kæmi sonu þeirra ekki. Þau þurftu ekki frekari skýringa við. Þeim var ástand hans vel kunnugt og fannst líkt og flestum öðrum í salnum afar leitt hvernig komið var fyrir honum, þessu góða dreng. Börnin settust hjá sínum og ömmum til að allur hópurinn væri saman á einum stað í kirkjunni. Þá vantaði einn til að heldarmynd næðist, sjálft höfuð heimilisins, Svein Helga. Séra Friðrik spurði Ragnheiði í einrúmi mann hennar og hvort hann myndi mæta. Ragnheiður sagði honum sannleikann að hún byggist ekki við því. Hann hafði vist öðrum hnöppum að hneppa heldur hann að vera viðstaddur skírn barnsins síns. Friðriki fannst framkoma föðurins vera synd og skömm og hrein svívirða að maðurinn skildi ekki reyna að hanga þurr og taka þátt með sínu fólki í gleðilegri stund. Séra Friðrik skildi samt stríð Sveins Helga. Á yngri árum sínum lenti hann sjálfur út í kant vegna áfengis en losnaði undan greipum Bakkusar
þegar drottinn kom inn í atburðarásina og hreinsaði óð þeirra burt. En það var fyrir mörgum árum og margt hafði breyst síðan þá í lífi séra Friðriks. Á slaginu 14 hófu orgelleikarinn að leika á hljóðfærið og kórinn stóð uppstiltur fyrir framan hann. Hann raðaði hópnum þannig upp að fegustu konurnar í hópnum blöstu við augum hans og meðan hann spilaði. Þetta veitti hljóðfæraleikaranum gleði en sagði leið margt hugarfar hans og innri gerð. En eitt mátti orgelleikarinn þó eiga. Hann lék afbragðsvel á hljóðfærið og kunni sannarlega til verka þegar tónlistin var annars vegar. Einnig stjórnaði hann kórnum af röggsemi og vissi hvernig hann vildi að hann hljómaði og kunni lagið á því hvernig skildi bera sig að við að ná hinum tæra tóni fram í hópnum. Söngur hópsins minnti margt á himneskan söng engla, en eins og fólk ímynda sér að himnesku söngur engla ómi í mannlegu meirum. Kirkjugestir voru klæddir í sitt fínasta púss. Svartir jakkar og hvítar skyrtur og hálstau sást hvarvetna í salnum ásamt kápum, kjólum og pilsum, upplyftu hári og varalituðum vörum kvennanna sem sátu með veski sín í kjöltunni. Einstaka maður gat ekki setið á sér á meðan beðið var og sást geispa löngum geispa þar sem hann sat á óþægilegum kirkjubekknum. Allt fólki var ósemin uppmáluð og ekki annað að sjá en að menn nytu kyrrðarinnar inni og biðu stundarinnar með eftirvæntingu í hjarta. Einstaka hósti heyrðist í salnum og lágt skvaldur einnig. Þegar stundin hófst voru 60 manns mætt í kirkjuna. Flest fólki tengdist fjölskyldinni. Þarna voru saman komin frændur, frænkur, vinir og svo framvegis. Fáeinir gestana voru í sinni venjubundnu sunnudagsmessu. Allir voru enda velkomnir. Kirkja Krist öllum opin. Ragnheiður sat á fremsta bekk ásamt sínu fólki og nánustum skyldmönnum. Hópurinn fyllti báða fremstu bekkina. Hún sat með drengi sinn í fanginu og beið eftir að standa með hann á fætur og gangaði skýrnafontunum þegar séra Friðrik gæfi henni bendingu. Foreldrarnir sátu við hlið hennar, hægra megin, en tengdaforeldrarnir sátu henni til vinstri handan. Sálmasöngurinn ómaði í eyrum fólksins, tár runnu úr augum tengdamóðurinnar við hljómfæran söng kórsins. Hún tók upp vasaklút úr veski sínu og þurrkaði sér augun. Eftir 3. sálm stíð prestur fram og las reikningavers úr Biblíunni. Eftir prestinn kom meðhjálparinn upp og las annað vers. Þá tók kórinn aftur við og söng nokkra sálma. Og Faðir, gjör mig lítið ljós, ómaðum alla kirkju. Sumir tóku undir og sungu lágum rómi svo að sessunauturinn rétt greindi orðin. Söngur þeirra myndu margt á hvísl en fráleit kröftu og lofgjörð upp til drottins. Drengurinn var orðinn órólegur og langaði til að flakka svolítið kirkjugólfið og skoða fólkið en móðir hans sussaði á hann og var það þó aftur rólegur. Hann gat ekki skilið það hví hann mátti ekki hlaupa gólfið í þessu stóra og hárista húsi og hilsa upp á fólkið. En litli snáðinn átti margt eftir ólært varðandi reglur fullorðna fólksins. Á meðan kórinn söng einn ákveðinn sálm kom að skírninni. Ragnheiður gekk yfir gólfið með drengin í fanginu við undirleik orgelsins og hljómfögurum röddum fólksins sem myndaði kórinn og hvíldi höfuð drengsins á vinstri handlegg móður sinnar eins og lög gera ráð fyrir að haldi sig á barni sem borið er til skírnar. Ragnheiður nam staðar gegnt skírnafontinum sem stóð neðan við altarið hægra megin. Foreldrar hennar fóru fram sem skírnarvottar og stóðu sitt hvoru megin við hana. Drengurinn leit á móður sína án þess að botna í hvað til stæði. Hann var sallarólegur þar sem hann lá í fanginu á móður sinni og notaði tíman til að fikta við tölu og blússu Ragnheiðar. Í þessum örmum hvíldi hann öruggur umvafinn elsku.
Við skírnarfontinn var farið með trúajátninguna og faðir vor. Ragnheiður lagði hönd og höfuð barnsins á meðan allir inni fóru með bæninni og játningu trúarinnar. Þá spurði presturinn hvað drengurinn ætti að heita. Hilmar Skafti, sagði Ragnheiður og horfði leið brosandi á barnið sitt. Hilmar Skafti, ég skýri þig til nafns föðurins, sonarins og heilags anda, sagði séra Friðrik þróttmikilli röddu svo allir inni mættu heyra orð hans. Við hvert orð jós presturinn vatni úr skírnafontinum yfir höfuð drengsins við lófa sínum, alls 3 sinnum. Vatni rann niður hárið og hafnaði á gólfinu á þess að barni gerði sér grein fyrir hvað var raunverulega í gangi í kringum hann. Að viðbrögðum barnsins mátti ráða að hann veitti athöfninni litla athygli og léti sér hana sömulegis litlu skipta. Hann bara hélt áfram að leika sér að einni tölunni á blússu móður sinnar og að spjalla við sjálfan sig og una sér þitt besta í leik sínum í sinni barnslegu einlægni. Annað veifi leit hann upp og á séra Friðrik. En nú var Hilmar Skafti komið með fullgilt nafn og myndi fljótlega verða skráður í kirkjubækurnar sem staðfesti athöfnina inn í kirkjunni. Hann var orðið fullgildur þegn í íslensku samfélagi. Þessu veitti hann samt enga athygli fyrir með öðru sem fram fór. Þegar vígt vatni var komið á höfuð Hilmars Skafta, blessaði séra Friðrik barnið með þessum orðum. Drottinn blessi þig og varðveiti. Drottinn láti sína ásjón lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Allur söfnuðurinn stóð á meðan orðin úr ritningunni voru lesin upp. Þá fór fjölskyldan sameiginlega með bæn fyrir barninu og tók presturinn og söfnuðurinn undir orðin án þess að setjast. Himneski góði faðir, við þökkum þér barnið okkar sem þú hefur gefið okkur og trúað okkur fyrir. Við þökkum þér að þú hefur styrkt og varðveitt móður þess og lofað okkur að lifa þessa hamingju. Við erum of veik og vanmegna til þess að gæta þessa lífs sem þú hefur tendrað. Við biðjum þig, algóði faðir, að vaka yfir því og vaka yfir okkur svo við getum með þinni hjálp annars það vel og stutt því til þroska. Göfga þú ást okkar, helga dagfar okkar og heimilislíf, svo helgur andi þinn umvefið þetta barn, veki og glæði allt gott sem þú hefur fólgið í sálu þess. Amen. Eftir skírnina, þegar kirkjugestur voru sestir, koma predikuninni. Séra Friðrik fjallaði náð og miskunn Guðs og kærleika hans sem dó á krossi fyrir syndir allra manneskja. Stundin í kirkjunni endaði með sálmi. Þegar hreyfing var komið á fólkið í salnum og allir inni staðinur upp, gekk Guðmundur, afi Hilmars Skafta, í föðurætt, að honum, tók hann í fangið og smelti kossi á enni hans og lyfti honum eins hátt og loft og hann gat með uppréttum höndum sínum og sagði: Hilmar Skafti, gleður mig að kynnast þér ungi maður. Drengur hló og fannst tiltæki afa síns engan skemmtilegt. Allt fólkið labbaði áleiðis á útidyrunum með séra Friðrik fremstan. Hilmar Skafti var undrandi öllu þessu fjölmenni sem blasti við litlu augunum hans, þaðan sem hann sat á mjöð móður sinnar og horfði á allt saman. Drengur hafði aldrei áður séð svona margt fólk saman komið á einum stað. Úti fyrir dyrunum tók Friðrik sér stöðu og kvaddi fólki með þéttu handabandi leið og hann ítrekkaði messuna næstkomandi sunnundag við það. Orgelleikarinn stóð við hlið orgelsins og var að tala við eina af konunum í kórnum. Þegar allt fólki var farið úr kirkjunni, genguðu þau saman að skrifstofu, söngstjórans og hörðin smalla baki þeirra og lykli snúið í skránni. Þar fóru vist fram enga viðræður sem þoldu enga bið og best var að halda bara leyndum út af fyrir sig. Sumir eiga sér leyndamál sem þolir illa dagspyrtuna sem gerir að verkum að menn verða pukrast með þau og læðast á tánum og hvísla. Í stað þess að gera hreint fyrir sínum dyrum
og láta af öllu pukri og ódrengskap og standa í fæturnar eins og menn. Að beiðni Ragnheiðar hafði séra Friðrik tilkynnt kirkjugestum í lok stundarinn að boðið væri til kaffiveitinga í litla kotinu sem stóð utan við bæinn og allir væru hjartanlega velkomnir að fá sér bolla og tertusneið á meðan húsrúm leyfði og byrjuði rentust. Mósakarinn Moskvítin stóð á sínu stað á bílaplaninu. Ákveðið var að tróða eins mörgu fólki inn í bann og frekast var kostur. Systkini Ólafs komust öll inn með því að hinn eldri sátu undir hinum yngri og þannig var ekki af stað áleiðis heim. En það gerði ekki svo mikið til. Leiðin heim var aðeins fáeinna mínútu akstur og krakkarnir myndu vel lifa ferðin af þótt þröngt væri setið. Segir enda máltækið, þröngt mega sáttur sitja. Líkt og Ragnheiður móðir þeirra myndu þau á þegar talið heima barst að þrengslunum og hvort ekki var orðið tímabært að hyggja að rúmbetra húsnæði og meiri þægindum. Og í öllum sínum þrengslum inn í bifreiðinni óku þau í gegnum bæinn, fram hjá mjölvinnslunni sem að þessu sinni var hráefnislaus, upp götuna sem lá á kotinu þar sem þau bjuggu og lagði bílnum á sama stað og vanalega. Á eftir þeim komu nokkurir bílar þannig að ljóst var að einhverjir þekktust boðið og vildu eiga áframhaldandi stund með fólkinu og gæða sér á kökum og kaffi og spjalla saman heima og geima. Þegar Ragnheiður steig út úr bifreiðinni leyfði hún Hilmari Skafta að ganga sjálfum inn og án aðstoða frá henni. Í eldhúsinu blasti við dúglagt borð með bakkelsinu á og var öllu snirtilega fyrir komið á borðinu. Kaffi á 3 brúsum var sömuleiðis tilbúið ásamt bollum, undirskálum og teskeiðum. Gestirnir tíndust inn einn af öðrum. Litla kotið var þéttsetið fólki, bæði ungu og gömlu fólki sem þekktist allt mismikið þó eins og gengur. Fólki tók í hendur hvors annars. Sumir hefði ekki sést í langan tíma. Hvert sæti nýttist og komust færri í stóla en vildu. Veislan heima, 5. kafli. Ragnheiður ásamt Ólafi, Erlu og Hansínu grannkonu þeirra sáu að uppvarta gestina, hella upp á könnuna og að ekkert skorti á meðan veislan stóð. Fólki tylti sér hvar sem hægt var og gerði sér aðstæðurnar á góðu. Þeir sem ekki fengu sæti stóðu bara og drukku sitt kaffi og átu meðlæti af diskum sem þeir síðan lögðu frá sér í gluggakistuna, eða hvar sem hægt var að leggja hluti frá sér í öllu þessum þrengslum. En bæði kaffið og veitingarnar brögðuðust vel var því undan engu að kvarta. Yngri krakkarnir hópuðu sig sama fyrir neðan bæinn og leku sér í eltingaleikjum og öðrum leikjum. Hláturssköllin og hrópin í þeim heyrðust langar leiðir. Drengurinn stóð við gluggann og gerði bendingar til hinna fullorðnu að hann vildi skoða heiminn fyrir utan gluggann í gegnum glerið. Afi Hilmar Skafta veitti þessu athygli og gekk til hans, tók hann upp og lét hann standa upp á stól sem stóð þessa stundina auður við gluggann í stofunni. Og standandi þarna gat hann fylgst með krökkunum leika sér fyrir utan og hlaupa fram og aftur túnið, patandi út höndum og kastandi bolta á milli sín. Hann var ennþá ungur til að vera þáttangandi í æslum krakkana sem sprettu úr spori á túnblettinum og harðalheipum og eftir hvoru öðru. Hafi stóð fyrir aftan drenginn og fylgdist með því sem gerðist á grasblettinum á meðan hann drakk kaffið úr bollanum. Hilmar Skafti sló litlu höndunum sínum í gluggakistuna af einskæðnum spenningi yfir því sem gerðist úti. Hann hló. Að lítilli stundi liðinni sneri hann sér að afa sínum og rétti upp hendurnar sem var merki til afans að taka hann í fangið. Honum langaði ekki lengur til að horfa út gluggann. Afi hans tók drenginn í fangið og gekk með hann gólfið og stoppaði á milli til að gefa sig á tal við gestina sem voru allt í kringum hann með Hilmar Skafta á handleggnum. Fólkið sem sáu uppvarta gestina
var á sífelldum þönum til að allir fengi nóg að bíta og brenna og engan vantaði neitt af kræsingunum sem í boði voru. Fjöldin var ívið meiri en menn áttu von á og enn voru gestir að renna í hlað. Sumir komu í bifröðum, aðrir hjóluðu heim í kotið og svo voru það hinir sem mættu á 2 jafnfljótum. Inn í 3 litlu herbergjum kotsins satt fólkið og talaði saman hvar sem hægt var að sitja á meðan það gætti sér á því sem var á boðstólnum. Skyndilega heyrðist hávær konulhátur sem yfirgnæfði skvaldur hinna. Flestir inni vissu hver þarna átti í hlut. Þeir þekktu þennan skerandi háværa hlátur. Solla, systir Ragnheiðar, var greinilega mætt til leiks ásamt Kolbeini manni sínum. Solla var þeim eiginlegu gætt að geta séð spaugilegu hliðar lífsins og þurfti stundum ekki mikið til að Solla tæki bakföll og ræki upp sinn háværa skræka hlátur sem ómögulegt var að færi fram hjá nærstöddum. En hvað þýddi að vera fárast yfir slíkum hlutum? Er mannlífið enda ekki fjölskrúðugt og engar 2 manneskjur eins? Af þeim orsökum verður hver og ein manneskja að fá að vera eins og hún var að Guði gerð. Og Solla greyið bara gat ekkert að þess gert. Fyndist henni eitthvað fyndið að þá einfaldlega hló hún á þess að skeita álit fólksins sem í kringum hana var. Hávær hlátur hennar var stundum smitandi og hafði áhrif á fólki í kring sem oftar en ekki fór einnig að hlæja án þess stundum að gera sér grein fyrir hvers vegna það hló. Segir ekki enda í spakmælum að hláturinn lengi lífið. Alltént hélt Solla þessu fram án þess að bleiða sín hið minnsta. Réttirnar voru nýlega afstaðnar sem skýrði stóran fjárhóp á bænum sem var við hlið kot fjölskyldunar. Bænum sem Hansína bjó á ásamt manni sínum og sínu 20. Kindunum var afmarkaður staður með girðingu á 4 hliðar. Að fara út fyrir þessa girðingu var þeim óheimilt. Breytust kindurnar hins vegar út, kostaði það vannar af hlaupi á bóndunum með sinn geltaldi hund sér við hlið og sameiginlega ráku þeir fjöð aftur inn í girðinguna. Lömbin í hópnum sem höfðu fæðst vorið voru vanlega eftir sumarlanga veru á afréttunum. Sláturhúsið beið flestra lambanna og að verða seld yfir afgreiðslu borðið í verslunum landsmanna, stungið niðursnitt í poka og steikt í ofni og borið fram með þykkum uppökuðum sósum og sultum og brúnuðum kartöflum. 3 skjátur með lömb sín sáu skyndilega á vallarhelmingi kotsins. Skjátunum hafði tekist að tróða sér undir girðinguna á einum stað og þarna bitu þar gras í mestum magitum og virtust þær vera hinna rólegastu. Af og til litu þær þó upp til að athuga aðstæður, vitandi sem að Adam var ekki lengi í paradís. Börnum Ragnheiðar og Sveins Helga var kunnugt að þarna áttu þær ekki að vera og tóku sér til með hjálp hinna krakkana og ráku skepnurnar aftur þangað sem þær komu. Smala mennskan gerði lífið bara skemmtilegra hjá þeim og jók leið gleði leiksinn sem krakkarnir voru í. Sveitt og heit hlöpu þau eftir skepnunum með hrópum og köllum síðasta rollan var komin undir girðinguna og til síns heima. Krakkarnir sáu hvar kindurnar tróðu sér undir girðinguna og fundu grjót sem þau lögðu undir strengin til að minnka opið sem þarna hafði myndast. Ef það mætti hindra skepnurnar í að koma aftur sömu leið. Sömuleiðis losuðu krakkarnir ullina sem kom á strengin við tróðning skepnana, vitandi sem að ullin á strengnum vísar férnu leiðina yfir á næsta tún og þangað sem þær mega ekki vera. Tíminn einn myndi síðan leiða í ljós hvort viðgerð þeirra hafi heppnast. Ragnheiður leit út gluggann og horfði á krakkan hlaupa eftir kindunum og að reyna að koma þeim heim til sín á nýja leik og brosti með sjálfum sér. Hún þurfti alltént ekki í þetta skipti sjálf að fara niður fyrir bæinn til að reka rollurnar út. Gestirnir voru byrjaðir að tína spurt. Menn glöddust yfir Hilmari Skafta og fannst hann fallegur drengur og bera svip föður síns. Veislan hafði tekist vel fram að þessu.
Menn höfðu gaman af að hittast og spjalla saman. Margir höfðu ekki sést lengi og voru sumir undrandi á öllum gráu hárunum sem við blöstu á höfðum sumra gestanna. Síðast þegar þeir hittust var fólki tágrænt og með hár sem bar bara eitt lit. En svona nú einu sinni lífið sjálft. Æskufegurðin hverfur og annars konar fegur tekur við. Fegurð viskunnar og reynslunar sem aldrun einn færum að veita einstaklingnum, fenginn gegnum alls konar raunir og erfiðleika sem manneskja lendir í en sigrast á í ólgusjó lífsins. Reynsla manna verður ekki að sigrandi reynslu fyrr heldur en sigur vinst. Hansína hamaðist við uppþvottinn og að koma bollum og diskum fyrir upp í skáp og raða þeim hluta leirtöðsins ofan í kassa sem fjölskyldan hafði fengið að láni til að hafa örugglega nóg af ílótum í veisluna. Talið var að hátt í 50 manns hafi verið í litla kotinu þegar mest var. Slíkur fjöldi fólks hafði ekki áður verið samankomin í ranni Ragnheiðar allan hennan búskapartíð. Ólafur stóð með svuntuna bundna sig, tilbúinn að rétta fram hönd hvað sem á þurfti að halda. Erla satt við hlið afansins í móðurætt og spjallaði við hann. Hún uppleik í fyrsta skipti draumum sínu fyrir honum í trúnaði. Þau höfðu alla tíð náð vel saman og voru góðir vinir. Og núna treysti hún afastinu fyrir litla leyndamálunu sínu að verða kennari og að kenna börnunum biblíusögur. Í þeim sá hún svo margt sem henni fannst fallegt og þess vert að krakkarnir veltu fyrir sér áður heldur en alvara lífsins hæfist. Gestunum hafði nú fækkað verulega og voru 12 manns í húsinu þegar bifrið heyrist renna í hlað og stöðvast fyrir utan kotið. Bílurð var skellt og svo annari bílurð rétt og eftir. Ragnheiður leit út eldhúsgluggann til að aðgæta hver var í komin. Bifreiðin sem stóð í hlaði reyndist vera leigubíl af amerískri tegund. Bifreiðin var í gangi þótt mennirnir yfirgjafu hana. Skyndilega stóð Sveinn Helgi í eldhúsinu og öll hans fasi mátti sjá að hann var kófdrukkinn. Með honum var skipsfélagi hans og svall bróðir. Hann hafði brennivínsflösku í beltinu og stóð flaskan hálf ofan í buxnatreng mannsins. Maðurinn virtist vera æstur þegar hann kom inn. Það var hægt að merkja á andlindi hans og augum eftir hann sté í hús og fór að öskra á konu sína og alla þá sem inni voru og spyrja hana hvers vegna allt þetta fólk væri í sínum húsum og hvort hann mætti þá ekki vera með í teitinu. Sveinn Helgi var rauður á allu brennivínsþambinu, þreytu og svefnleysi. Þögn sló á hópinn við hina skyndilu inngöngu og æst ræðuhöld mannsins. Maður var enda ógnandi og til alls líklegur í sínu ástandi. Guðmundur, faðir Sveins Helga, stóð á fætur og reyndi að róa son sinn, sem ekki tókst betur til heldur en svo að Sveinn Helgi sló til hans með krepptum hnefanum og hitti föður sinn beint á nefið svo úr blæddi. Móðir hans stóð á fætur og sagði við Svein Helga með grátstafinn í kverkunum: Hvernig dirfist þú að koma svona fram við föður þinn? Síðan hjálpaði hún manni sínum aftur í sæti, rétti honum vasaklút til að hefta blóðstreymið úr nefinu. Við þetta rann æði á Svein Helga með þeim afleiðingum hann gekk að borðinu með afganginum að bakkelsinu á og velti borðinum koll. Einn borðfóturinn brotnaði af við höggið. Tertur, kleinur, ásamt kaffi, mjólk og kakói féll á gólfið og þakti hluta þess. Sveinn Helgi gekk næst að konu sinni og gerði sér líklegan til að segja velvalin orð við hana og taka á henni þótt hún héldi á yngsta barni þeirra í fanginu. Hilmar Skafti fór að gráta og sömuleiðis öll yngri börnin sem voru í húsinu. Skelfing ríkti á staðnum sem var algjör andstæða við gleðina örfáum mínútum fyrr. Sveinn Helgi sýndi nú tilburði til að þrífa í konu sína þegar félagi hans, sem fram að þessu hafði ekki haft sig neitt í frammi, fannst nóg komið og gekk á milli og fekk Svein Helga til að hugsa málið og koma með sér út í bíl.
Við orð mannsins sljákaði örlítið í honum og hann féllst á að fara. Þegar drukkni mennirnir voru að yfirgefa eldhúsið, rann á ný æði á Svein og hann réðst á Ólaf son sinn sem þó stóð næstur honum og reiddi hnefann til höggs. En áður en hann framdi ofbeldisverki á elsta syni sínum, brá augnablik af yfirspenntum manninum og hann komst til sjálfsíns. Ólafur sá að það slaknaði á öllum vöðvum föður síns hann rankaði við sér og lét hendurnar síga. Sveinn Helgi leit upp og yfir sviðið sem var allt í rúst, síðan á fólki sem sat án þess að segja orð, svo á konu sína sem hélt á litla drengnum þeirra grátandi í fanginu og klappaði honum rólega á bakið. Hvað hef ég gert? Sagði Sveinn Helgi og gekk út ásamt félaga sínum. Leigubílstjórinn sat í uppbytuðum bílnum og beið eftir viðskiptavinum sínum. Hann var ekkert yfirmáta undrandi þegar hann sá félagana tvo koma svo skjótt út aftur. Hann þekkti strákana vel og vissi að Sveinn Helgi átti til að sýna á sér aðra hlið sem fæstum sem í kringum hann voru líkaði. Hlið ofbeldis og óláta eftir að hafa kneypt ölið of. Og áður en mennirnir komist að bílnum æsti Sveinn Helgi aftur og vildi rjúka inn til að klára dæmið, en félaganum tókst að afstýra frekari að skakkaföllum og róa hann í þriðja skiptið á örfáum mínútum. Æstur maðurinn settist undankorn á trékassa sem var þarna á hlaðinu og hallaði sig fram. Hann hvíldi andliti í lófum sínum, algjörlega bugaður á sál og líkama. Skyndilega réð hann ekki lengur við sjálfan sig og fór að gráta. Tárin streymdu úr augum mannsins og runnu í stríðum straumu niður kinnarnar og vættu lófa hans. Líkami hristist í ekkasogunum. Félagi hann stóð yfir honum og reyndi að hugga vin sinn. Þegar hann loks stóð á fætur teygði Sveinn Helgi sig í vínflöskuna undir beltinu og teygaði óblandað vínið og settist inn í bifreiðina. Þá loks gat ökumaðurinn ekki brottasvæðinu með hina drukknu menn innanborðs. Leigubílstjórunum var svo sem sama biðina. Strákarnir borguðu kortið alltaf fyrir sig á endanum og gerðu upp við hann áður en skipið sleppti endum og hélt á veiðar í nýjan túr. Ef ekki, þá fekk hann undirskrifað umboð frá þeim að taka andvirði akstursins út af launum þeirra á skrifstofu útgerðarfélagsins á meðan þeir enn voru á sjó. Og hvað varðaði leigubílstjórunum það, þótt aurarnir sem hann fekk greiddar úr vasa Sveins Helga og þeim sem með honum voru bitnaði á heimili mannana? Hann var bara að vinna sína vinnu og þurfti að lifa rétt eins og annað fólk. Algjör ringulreið ríkti inni og vissi menn ekki hvaðan á sig stóð veðrið. Heimilið orðið einu rúst og menn orðnir að taugarhúum og fullir af ótta og kvíða vegna atburðana og það sem gæti gerst ef lögreglan stöðvaði ekki mann í tæka tíð og setti á bak við lás og slá áður en hann fremdi fleiri axarsköft, til verndar bæði sjálfum sér og öðrum. Ragnheiður þekkti sinn mann og vissi að undir svona kringumstæðum gætu allir hluti gerst og fjölskylda hennar var í frálegt óhult fyrir honum. Svona langt hafði faðir Ólafs reyndar aldrei áður gengið á sínu fjölmörgu fylliríum, þótt oft hafi hann verið ógnandi við sitt fólk og sínt tilburði til ofbeldis. Þarna í skírnaveislu Hilmars Skafta gekk hann einfallega of langt. Allir inni voru því sammála. En hafði heimilisfæðurinn sjálfur lært sína lexíu? Það vissi enginn á staðnum á þessu stigi málsins. Ólafur hóf að tína upp úr gólfinu og reyndi sömuleiðis að lappa upp á borðfótinn sem skemmdist við fallið. Restin af gestunum yfirgaf veisluna og innan tíðar var fjölskyldan ein heima með atburði síðustu mínútna eins og dökkan skugga yfir sér. Guðmundur, faðir Sveins Helga, var búinn að jafna sig að mestu eftir hefahöggið hann yfirgaf húsið. Áður en hann fór lagði hann að Ragnheiði að skoða hugsin í fullir alvöru varðandi hjónabandið, með öryggi fjölskyldunar og heill hennar sjálfrar í huga. Hilmar Skafti var komið með dótið sitt í kringu sig og lék sér með það sem mest hann mátti,
á meðan hinir sem eldri voru í fjölskyldunni hjálpuðust að við að koma hlutunum í lag til að eðlilegt heimilislíf gæti hafist sem allra fyrst. En hvernig var hægt að búa til eðlilegt heimilislíf þegar sjálf fyrirvinnan og höfuð heimilisins varði ekki sitt heimili, heldur lagði miklu fremur sjálfur grunninn að eyðingu þess og óhamingju með drykkjuskap sínum, vesaldómi og ábyrgðarleysi. Daginn eftir veisluna, klukkan 14, var skipstjórinn búinn að tilkynna sinni áhöfn brottför skipsins. Fyrstu dagarnir í 9. túr yrðu Sveini Helga erfiðir, þegar hann rumskaði á áfengisvímunu og sannleikurinn hvolfdist yfir hann. Mórall, samviskubit og sektarkennd biðu spennt eftir að rynni af manninum til að þetta samanlagt gæti talað yfir hausamótunum á honum. Og þessi þrenning myndi ekki hlífa manninum sem hann veikur myndi síðan sjálfur bæta ofan á með ranghugmyndum sínum og röngum ályktunum hvers vegna svona var komið fyrir honum. Næsta dag fór Ragnheiður snemma á fætur. Maður hennar hafði ekki komið heim nóttina, friður ríkti í kotinu. Drengurinn svaf vært í rúminu sínu en vaknaði fljótlega eftir að móðir hans var komin á stjá og klifraði fram úr rúminu og hljóp til hennar þar sem hún bograði við að koma kolum í eldtólf eldavélarinnar til að hafa allt klárt þegar á þurfti að halda. Friður og ró heima, 7. kafli. Dagar og mánuðir líða. Eftir 2 vikur yrði Hilmar Skafti 2 ára. Á þessu tímabili hafði hann stækkað töluvert og var farin að tala og hafa þokkalega gott vald á málinu. Fyrirferðin í honum var sömulegis nokkur eins og gengur og gerist hjá heilbrigðum börnum. Drykkja föðurins hafði eilítið breyst. Það komaði fyrir í inniveru mannsins að hann náði að vera edrú og fara til skips án áhrifana sem áfengi gefur. En það var nýlunda í lífi Sveins Helga. Atburðurinn í skírnaveislunni og vanlíðanin og eftir, þegar áfengisvíman rann af honum út á sjó og skelfilegir atburðurnir runnu ljóslefandi upp fyrir manninum, virtist hafa haft jákvæð áhrif á Svein Helga með þeim afleiðingum hann fór að ígrunda stöðu sína af meiri þunga en oftast áður, sem var gott. Og frá þessum tíma hafði föðurnum tekist að styrkja samband sitt við börn sín. Þau gátu orðið merkt á honum breytingar og smá vilja til að söðla og hætta allri áfengisnotkun. En Bakkus harður húsbóndi og sleppir ekki krumli sinni af sínum lömbum á neinn auðveldan hátt. Markmið hans að vera með þau í sínu skítu og illa þrifna ranni, uns allur kraftur og lífslöngun horfin á braut og þau fara undir græna torfu, búin á sál og líkama. Sannarlega var svo komið í lífi Sveins Helga. Sannarlega hafði maðurinn sjálfur ekki löngu til að stunda þetta ótæpilega og stjórnlausa líf sitt með Bakkusi sem hann hafði lifað sleitulaust frá 15 ára aldri. Síðast maður hennar var í landi, náðu Ragnheiður og hann að tala saman málið af nokkurri alvöru. Í því spjalli gerði hún Sveini Helga ljóst að tæki hann sér ekki taki varðandi drykkjuskapinn og sleppti flöskunni í eitt skipti fyrir öll, sæi hún ekki fram á annað en að hann yrði að yfirgefa þau og flytja út af heimilinu og í framhaldinu af því myndi hún fara til séra Friðriks prest og sækja skilnað. Ragnheiður gerði Sveini Helga skiljanlegt að í þetta skipti myndi hugur fylgja máli og hún myndi framkvæma í samræmi við sín orð. Annað var ekki að ræða. Drykkjuskapur eiginmannsins hafði gengið of langt og lagt of mikið á fjölskylduna og skaðað taugakerfi barnanna og hennar sjálfra að við svo búið yrði ekki unað lengur. Til að afstaða hennar breyttist í málinu varð hún að sjá breytingarnar á manni sínum halda áfram að þroskast og dafna, það voru skilyrði. Hann hafi gefið margar yfirlýsingar bót og betrun í gegnum tíðina og brugðist jafn oft. Ragnheiður benti Sveini Helga á alvöru málsins og sagðist ekki lengur una óbreyttu ástandi. Sveinn Helgi gaf konu sinn enn eitt loforðið og hélt sér edrú þann dag og laðist til hvílu kvöldið við hlið hennar
án þess að hafa bragðað dropa á áfengi. Og hann vaknaði að morgni eins og hver annar heilbrigður maður án þyngu og mórals. Já, og bara nokkuð glaður í hjarta sínu. En gluggan barst hávar fagur fuglasyngur til hans. Halda mátti að fuglarnir vildu á sinn sérstaka hátt bjóða honum góðan daginn. Sveinn Helgi vaknaði edrú án eftirkastana sem áfengið veldur. Kannski vildi Guð sjálfur mæta manninu með þessum hætti. Kannski var eitthvað nýtt og spennandi að fæðast í veru mannsins sem hafði drukkið svo ótefnilega áfengi og vanrækt svo lengi konu, heimili og börn. Eftir samtali við konu sína fóru á stað í Sveini Helga alls konar tilfinningar og rót sem ollu honum mörgum þungum hugsunum. Þrátt fyrir allt að þá hafði hann ávallt elskað konu sína og virt hana mikils fyrir dugnað sinn og kjark og að geta búið saman með honum í öll þessi ár, þrátt fyrir drykkjuskapinn, ofbeldið og hótnanirnar sem hann hafði svo oft haft í frammi. Hugsunin að þurfa að yfirgefa heimili sitt og flytjast burt þaðan var ekki staða sem Sveinn Helgi óskaði sér en stóð nú frammi fyrir. Svo vel þekkti hann til konu sinnar að hann vissi mætavel hvenær hún meinti það sem hún sagði og hvenær hugurinn var óviss og reikull. Í þetta skipti var hann viss. Tæki hann sig ekki á í sínum málum, þýddi það skilnað og bara skilnað. Hilmar Skafti gekk til föður síns og staðnæmdist hjá honum. Faðir hans sat við eldhúsborðið með kaffibolla sér við hlið, þungt hugsi. Hann fletti Morgunblaðinu en las einvörðingu fyrirsagnirnar. Eftir smá tíma, of langa bið að áliti drengsins, togaði hann í peysu föður síns til að láta vita hver væri kominn. Faðirinn leit á hann og brosti og tók hann í fangið og kyssti hann á kinnina og hélt honum þétt upp að sér í dálítinn tíma og ruggaði honum rólega fram og aftur og sönglaði á meðan lítinn lagstú í eyra hans. Drengurinn lét sér vel líka að dvelja í faðmi föður síns og hlýða á söng hans. Hann var enn óviti og enn að mestu með óskemmdar taugar vegna drykkjuláta hans. Að þessu leyti var hann varinn á ungum aldri sínum og óvita skap. Textinn sem Sveinn Helgi raulaði í eyra barnsins var einhvern veginn svona: Eyðisker sem umlykjuði sjó. Erfitt er að komast því frá. Dveldu það og deyðu í ró, nei, drífðu þig á betri stað. Sveinn Helgi stóð á fætur og leiddi Hilmar Skafta með sér. Honum langaði til að skreppa út og fram á stétt og setjast þar stutta stund í góða veðrinu og leyfa sólinni að verma sig og skína á bert andlitið. Hann tók með sér stól og kaffibolla og gekk yfir gólfið með drenginn labbandi sér við hlið og inn eftir langa mjóa ganginum sem lá að útidyrunum. Dyrnar stóðu opnar upp á gátt og skein sólin inn þær og lýstu að hluta til inn í geymsluna gengt innganginu. Ragnhildur þurfti að skreppa frá rétt sem snöggvast til að ná tali af Hansinu og næsta bæ og fá hjá henni lánaðan hlut sem hún þurfti að nota til ákveðins verks í eldhúsinu. Sveinn Helgi hafði setið í hálftíma á stéttinni, sá hann konu sína koma eftir veginum. Hún bar lítinn poka í hendinni. Hilmar Skafti lék sér við fætur föður síns með heimasmíðaðan vörubíl sem Ólafur bróðir hans smíðaði. Tréhjólin undir vörubílnum voru ekki alveg hringlótt sem gerði að verkum að bíllinn hossaðist lítilega á hjólunum þegar honum var ýtt áfram. En hvað þýddi að vera fárast yfir slíku? Leikfangi skilaði sínum árangri og gladdi og dreifði huga drengsins. Strákurinn lék sér við að setja 3 litla steina á pallinn og akra nokkra metra með þá og sturta þeim af pallinum og setja þá aftur á sinn stað. Svo ók hann tilbaka og losaði pallinn og koll á kolli. Meðfram öllu þessu myndaði hann hljóð með munni sínum sem minnti á vél sem búið var að gangsetja og verið að nota. Drengur leit upp frá leiknum og sá þá til mömmu sinnar og hljóp undir eins og móti henni eins hratt og fæturnir báru hann
dragandi vörubílinn í bandi og eftir sér sem skoppaði út á hlið með hjólinn ýmist upp í loft eða á jörðinni og í alls konar öðrum stellingum á leiðinni. En áður hann náði til hennar datt hann kylliflatur á magann og fór að hágráta. Faðir hans lagði frá sér kaffibollan og hljóp til drengsins og tók hann í fangið og reyndi að hugga hann. Og í þessum drengurinn var hættur að gráta og byrjaði að segja föður sínu frá meitismálinu, kom Ragnheiður að þeim og saman gengu þau þrjú hinn stutta spotta sem eftir var heima kotinu. Það kraumaði í pottinum á gömlu kolaeldavélinni í eldhúsinu. Ragnheiður var að elda súpukjöt til að hafa í hádeginu handa sínu fólki. Lyktin fyllti vit þeirra sem inn komu og kitlaði lítið eitt bragðlaukana. Lyktin lofaði góðu að fyrsta flokks kjöt og súpa yrði framborin í hádeginu. Ragnheiður tók lokið á pottinum og hrærði nokkar hringi í honum með stórri sleif. Rúmlega 12 renndi græni moskvísbifreiðin í hlaðið og voru Ólafur og Erla mætt í mat. Ólafur hafði gripið systur sína upp á leiðinni. Skömmu síðar heyrðust hlátrasköllin í hinum yngri. Þau komu gangandi úr skólanum og héldu á þungum skólatöskunum í hendinni eða báru töskurnar á bakinu og voru sem vonlegt var öll orðin sársvöng og þreytt eftir langa göngun úr skólanum. Börninu voru samt vissum að mamma væri tilbúin með fæðu handa þeim og til staðar þegar þau komu heim úr skólanum líkt og endra nær. Núna var öll fjölskyldan saman komin við matborðið í eldhúsinu og neytti sameiginlega úrvals lambakjöts af nýslátruðu. Bóndinn á Ljósakoti hafði fært fjölskyldinu glænýtt lambakjöt daginn áður. Slík samverustund var óvenjuleg í kotinu vegna ástandið á föður þeirra í langan tíma og tíðra fjarvera hans vegna starfa hans á sjónum. Geir bóndi á Ljósakoti bætti einu lambi á listan sinn til að slátra heima handa Ragnheiði, Sveini Helgu og fjölskyldu. Að slátra lömbu til heimilisbrúks á haustin eftir að féð heimt af fjalli hefur tíðkast meðal íslenskra bænda alveg frá upphafi byggðar á Íslandi. Nokkuð sem fjölskyldan í litla kotinu naut góðs af. Og dagurinn leið að kveldi. Sveinn Helgi var orðinn órólegur en samt ákveðin í að vera edrú. Allavega í þessari inniveru. 11 kvöldi gekk hann til hvílu þegar húsið var komið í ró og heimilisfólk var annarkvort í fastasvefni eða lasi bók við ljós og lagðist við hlið konu sinnar og svaf vært til morguns. Morgunin eftir vaknaði fólkið eins og vanalega. Þessi þurfti að fara til vinnu sinnar gerðu það. Hinni fóru í skólan. Ragnheiður var fyrsta manneskjan fram úr og tók til snarlanda sínu fólki til að búa það undir átök dagsins. Krakkarnir fengu hver sína skeiðina af þorskalýsi ásamt slettu og hafragraut á disk með mjólk út á og eilitlum sykri. Sveinn Helgi kom fram þegar allt fólki var farið og með honum litli snáðinn. Hann fekk sér kaffi og settist við borðið. Útvarpið lék undurfæra píanótóna eftir Beethoven. Hann fann að gamla lífið var byrjað að toga í hann. En hann lét ekki undan enn sem komið var og reyndi að hemja sig. Hádegisbilið var Sveinn Helgi byrjaður að ganga gólf og gerast verulega órólegur. Hann settist og stóð fljótlega aftur á fætur og virtist hvergi eyra sér. Skipið sem hann starfaði á átti að sigla klukkan 20 kvöldið. Raunverulega var hjarta hans á þeirri stundu komið til strákana sem hann vissi að sátu að sumbli inn í illa lyktandi og skítu að staðnum við höfnina. Þarna mátti ævinlega hitta einhvern sem átti eitthvað. Hilmar Skafti var úti að leika sér með vörubílinn, smíði bróður síns. Ragnheiður skynjaði óróleikann í manni sínum og grunaði að áfengi togaði í hann og kallaði hann til eftirfylgda við sig. Þetta merkti hún að því að skyndilega gerðist hann uppstökur og var með allt á hornum sér. Kaffi var dauft, konan var á eyðslusum,
Börnunum stóð á sama hann og hún tók ávallt málstað þeirra og réðst á gegn honum og annaði þeim dúr. Þessi og fleiri orð voru sönnun fyrir hana innri baráttu og ófrið í sálinni. Óánægju sína lét hann einnig í ljós með því að ganga fautala og jafnvel skella hurðum. Friðurinn sem lékum hann í gær og heilbrigði var greinilega vikinn frá honum. Líf alkohólistans enda sveiflukent og afar erfitt þegar slagsmálum við fíknina hefjast í viðkomandi einstaklingi og vilja teyma hann með sér. Og í gegnum slíkt stríð gekk Sveinn Helgi að konu sinni ásjóandi. Hilmar Skafti kom í þessu inn og skynjaði óróleikann í eldhúsinu og fór að gráta. Við barsgrátinn sljákaði aðeins í manninum og hann rauk inn í svefnherbyggi hjónanna og lokaði hurðinni full harkalega á eftir sér. Drengurinn hélt áfram að gráta og leitaði ásjóðar móður sinnar sem samkvæmt vananum tók hann upp og leyfði honum að gráta við öxl sína leið og hún strauk honum róandi bakið og talaði til hans huggunar orð. Æ, hvað hún var orðin þreytt á öllu þessum látum, geðsveiflum og endurteknum upplaupum og staðlausum ásökunum eiginmann síns. 10 mínútur síðar kom Sveinn Helgi aftur fram og var þá rólegri. Hann gekk að eldhúsborðinu og tók diskana sem voru þar og lét þá í vaskafatið og ruslapókan úr ruslafötinu og vaskjóluna og gekk út með þetta og sagðist koma inn aftur að vörmu spori með vatn til að hita og ganga svo frá leirtauginu. Á ganginu tók hann úlpunu og derhúfu en í stað þess að gera það sem hann hafði áður talað út, skildi hann fötun og ruslapókan eftir á stéttinni við inngangin og gekk rösklega eftir stígnum sem lá til bæjarins. Svo virtist sem Bakkus hefði einaferðina enn sigrað hans eigin langanir og þrár, sem voru þær að dvelja hjá konu sinni yndislegri og börnunum sem hann átti og þótti vitaskuld vænt En aðrar og verri hvatir sóttu líka á hann sem sögðu honum að gefa bara skít í allt þetta pakk og fá sér ærlega í staupinu. Ragnheiður gekk fram og sá eftir manni sínum út götuna og fann í hjarta sínu að eitthvað óskilgreint hvarf út með honum. Hún vissi að hjónaband þeirra var fyrir bí, tæki Sveinn Helgi einaferðin enn tappan úr flöskunni. Tár runnu niður vanga hennar og Ragnheiður fann fyrir þreytu og dapruleika inn í sér. En hvað gátt hún gert? Hvaða úrræði voru til handa þessu fólki sem þannig misbýður sínu eigin lífi og hinna sem í kringu þú eru og geta ekki borðið hönd fyrir höfuð sér og eru varnarlaus, hrædd og einmanna. Eins og Ragnheiður vissi að til að mynda yngri krakkandi þeirra voru þegar kallinn var á því og með hávaðalæti heima. Sveinn Helgi gekk stórstígur áfram veginn orðin verulega vínþyrstur. Þegar hann fór á nálgast mjölvinnsluna sá hann feitan mann koma kjagandi á móti sér klæddan svörtum jakkafötum með hálstau og hatt. Úr reykháfi mjölvinnslunar kom nú engin reykur vegna hráefnis skorts. Mannskapurinn vann við að pakka afurðum gærdagsins í 50 kíló á poka og setja á bretti og taka svo pokan aftur af fullorðnum brettunum og rara þeim skipulega upp í stóru mjólgeymslunni sem stóð við hlið sjálfur verksmiðjunnar. Geymslan var nánast orðin full af mjöli og var skip væntanlegt eftir fáeina daga til að flytja afurðirnar til kaupenda erlendis. Maðurinn sem kom á móti honum reyndist vera Grímur gamli, gamall svallbróður og vinnufélagi Sveins Helga til nokkurra ára. Fagnaði fundir urðu mennirnir hittust og tóku þeir þétt í hendur hvors annars. Var enda langt liðið. Grímur gamli brosti út að eyrum og spurði vin sinn á hvaða ferðalag hann eiginlega væri. Hann hafði einmitt verið á leið til hans til að bragða á kaffinu hjá konu hans og spjalla svolítið við þau. En einkum og sérilagi langaði honum til að eiga orðastað við Svein sjálfan. Sveinn Helgi lifnaði allur við þessa óvæntu en gleðilegu endurfundi og ákvað að snúa við og bjóða félaga sinnum og vini heim, já og hreinlega í mat.
Klukkuna vantaði enn korter í 12. Það var líka orðið svo langt síðan þeir höfðu ræðst við og Ragnheiður kona hans myndi áræðilega verða glöð að sjá hann svona fínan til fara og blá edrú. Öll löngun í áfengi vék fyrir gleðinni sem þið fylgdi að hitta gamlan vin svo óvænt og götu úti. Grímur gamli gefur góð ráð, 7. kafli. Á leiðinni tilbaka ræddu vinirnir margt liðna tíma og hver gaman hafi verið hjá þeim á árum áður. Flóð var og litla lónið orðið fullt af sjó þegar mennirnir gengu á veginum sem lá í boga meðfram því og aða litla kotinu sem Sveinn Helgi og Ragnheiður bjuggu í. Trétrumbur var á floti í miðju lónunni sem ómögulegt var að geta sér til hvaðan kominn var. Séð og fjarlægð sýndist rumburinn nokkra metra langur og eftir því gildur. Í flæðarmálunum við suðurenda lónsins var maður að stíga borð í bátinn sinn. Þarna var kominn bóndinn í ljósakotti. En hann átti litla skektu sem að brá sér stundum með borði og réri jafnvel út fyrir víkina í góðu veðri. Maðurinn vildi greinilega sækja viðardrumbin og setja í hann bandspotta og draga að landi. Með honum í för voru krakkar, líklega hans eigin afkvæmi sem vildi hjálpa föður sínum við verkið. Viðinn var hæglega hægt að kljúfa niður og gera á honum vænan slatta á girðingastöðum. Krían gargaði ekki lengur á grandanum. Á þessum árstíma var Ísland ekki hennar heimastaður, heldur fjarlægt land hinum megin við hafið. Fyrir utan skipasmiðastöðuna var bátur á þurru landi. Bátunni studdist við 4 stóra og öfluga búkka sem búið var að skjóta undir hann sitt hvoru megin, 2 saman sem heldu honum á réttum kili. Báturinn var 35 tonna stærð. Útgerðarmaður frá Vestmannaeyjum gerði flegið út. Einkennistafir á framenda bátsins vísuðu veginn að þessari niðurstöðu. Báturinn var í sinni reglulegu klössun í skipasmiðastöðinu við litla lónið sem fylltist á sjó á flóðunni gegnum mjóa rennu af náttúrunnar völdum. Hinum megin við rennuna stóð grandinn sem krían gargaði svo hótt í á varptíma sínum. Á vinstri hönd var ósnorti hraunið með grasbölum á milli steina og mosa. Inn á milli steinana mátti sjá krækiberjaling með gómsætum krækiberum hangandi á blinginu og bíðandi eftir að einhver týndi þau í lófa sinn og æti þau. Horaður, renglulegur hundur hljóp á milli steinana, hnussandi af jörðinni og steinunum án þess að finna það sem hann leitaði að. Að lokum lyfti hann annarri afturlöppinu og sprændi á eitt steinin og hljóp upp hæðina og hvarf með honum sjónum. Reykur steig nú upp frá Reykjavík mjölvinnslunar. Umsjónlega hafði forsvarsmönnum verksmiðjunar tekist að afla sér hráefnis og séð ástæðu til að ræsa katlana og setja gangverk verksmiðjunar á stað, þótt komið væri fast að hádegi og mannskapurinn það bil að ganga til snæðings í hádegislegu sínum, smurt fransbrauð með kæfu eða matakeks frá frón. Mennirnir 2 gengu rólugum skrefum og ræddu margt. Grímur gamli hóf tal samtök sem voru stofnuð í landinu 1954 og hétu Antons samtökin. Antons samtökin hefðu gert marga góða hluti í Bandaríkjunum og útbreiðst þaðan vítt og breytt heiminn en verið stofnuð í því landi 20 árum áður eða í kringum 1934 að 2 mönnum sem háðu glímu við alkoholistmann og gengu hans vegi í áraraðir en síðan ákveðið að söðla urðu edrú og fóru að leggja sitt af mörkum til að hjálpa öðrum sem væru enn á þeim stað sem þeir eitt sinn dvöldu á. Samtökin höfðu hjálpað mörgum drykkjumönnum til að ná tökum á sínu lífi og sigra flöskuna og væri þau jafnt fyrir karla og konur. Sjálfur sagðist hann búinn að vera edrú í nokkra mánuði með hjálp samtakana og æðri máttar. Grímur gamli átti ekki í neinum erfiðleikum með að lýsa fyrir vini sínum mununum á því að vera edrú og frjáls eða drukkin í kvöl áfengisneyslunar með allar brotnar brýr að baki sér. Hann hafði sjálfur gengið báða þessa vegi og hafði sanna viðmiðun.
Sveinn Helgi lagði við eyrun. Í hjarta sínu var hann búinn að fá nóg af öllu sumblinu, uppátækjunum, ofbeldinu, lyginni, sjálfsblekkingunni, móralnum og öðrum fylgifiskum stjórnlausrar áfengisneyslu. Og ekki bætti heldur úr skákni Jókonu gleði að konan sem hafa búin að vera giftur í áraraði og átt með 7 yndisleg börn, hótaði að reka hann burt af heimilinu, sæi hún ekki stíl hans breytast og áður en hún tækist að drekja sjálfum sér, hjónabandinu og heimilinu í vínanda og setja allt umhverju sig á bólakaf. Sveinn Helgi, sem var bundinn, úrráðalaus og fjötraður á höndum og fótum í þá andlegum skilningi orðanna, varð og líka vildi hlusta á vin sinn sem áður gekk á sama vegi en gat rifið sér lausan og fundið annan og betri veg til að fara. Og þennan veg fyrsti Grími gamla að kynna fyrir vini sínum sem á samtökin sem aðstóðu hann við fyrstu skref göngunnar á vegi edrúmennskunnar. Grímur gamli sagðist vita ástand hans, að það væri frálegt gott. Þetta vissi hann af fréttum sem hann fekk í gegnum sameiginlega kunningja. Honum var einnig kunnugt að drykkja Sveins Helga hafði farið stig versnandi upp á síðkastið og væri komin á alvarlegan farveg. Grímur þekkti þetta ferli, þekkti sjálfsblekkinguna, afsakanirnar, ásakanirnar og tilneiginguna til að réttlæta sjálfa sig og sína drykkju með til að mynda þeirri aðferð að horfa á næsta mann og benda sjálfum sér á að þessi væri í verulega vondum málum hvað drykkjuskap áhærði og þyrfti að lagfara ýmislegt hjá sér og nota ýmsar aðrar aðferðir til að beina vandamálinu frá sjálfur sér og yfir á náungan og halda svo áfram gönguðan sinni niður á við og við dauðans. Þeir gengu áfram í rólegheitum. Sveinn Helgi sagði vini sínum margt hvað á daga hans hefði drifið og hvernig hann væri það bil að ganga frá hjónabandinu sínu vegna lífsmóta síns sem hann hafði margsinnis reynt að bæta úr en gat bara ekki gert. Hann viðurkenndi fyrir vini sínum að líklega þyrfti hann utanaðkomandi aðstoð að halda við verkið. Attjent sakaði ekki að reyna og leyfa Grími gamla að fræða sig samtökin sem greinilega höfðu gert honum gott. Slíkt gæti verið ágætt byrjun á og vonandi einhverju nýju í lífinu. Þeir litu út á vatnið og sáu þá bóndan teygja sig átt að drumbnum úr bátnum og koma í hans spotta og hefja siglingu til lands með drumbin í eftirdragi. Ferðin sóttist hægt. Tré tók í og báturinn lítill. En maðurinn var duglegur og vanur að fást við erfiða hluti. Hægt og sígandi mjakaðist flegið átt að litla bryggjuhausnum sem nokkri framtaksakami menn höfðu byggt og maðurinn geymdi skektu sína við. Í því sem mennirnir komu að bryggjunni rendi litli báturinn uppað með tréð í eftirdragi. Þar sem þeir voru ekkert sérstaklega að flýta sér gengu þeir þangað til að rétta fram hjálparhönd þyrfti maðurinn á hjálp þeirra að halda við að draga drumbin á land. Grímur bóndi og ljósakoti steig yfir borðstokkin og óð sjóun upp í klof og í átt að mönnunum og bauð þeim góðan daginn og sagðist hafa fengið mikinn happafeng sem nýttist vel til viðhaldsskilðingana og jörðsinni. Geir horfði á Svein Helga og sá að maðurinn var edrú og gekk til hans og klappaði honum vinalega á öxlina. Hann þekkti ástandið og hafði oft séð Svein Helga koma slagandi heim haldandi á vínflösku þar sem hann sat við eldhúsgluggann sinn og annarkvort sötaraði kaffi eða fletti í tímanum málgagni framsóknarmanna og íslenska bændaflokksins. Með samhentu átaki tókst mönnunum að draga drumbin á land og nógu langt upp í fjöruna að örugt var að hann flyti ekki burt á meðan Geir skrippi heim og sækti grænu dráttaveruna sína og dragi hann heim í skemmu. En þar var hann með aðstöð til ýmiss konar verka. Þar gat hann hluta viðinn í hæfilega lengdur og þyktir. Sveinn Helgi og Grímur gamli blotnuðu báðir í fæturnar í viðurögg sinni við þungan trétrumbin. En hvað gerði það til? Þeir voru vanir erfiðisvinnu gegnum lífsitt og togurunum og oft fengið yfir sig holskeplu á sjó
og jafnvel floti fram og aftur dekkið og meðan sjórinn streymdi út lensportið á síðunni. Fæturnir myndi þorna innan fáeinna mínúta án þess að valda neinum af þeim minnsta skaða. Enginn verri þó hann vökni, eins og móðir Sveins Helga var vön að segja við hann þegar hann var lítill drengur. Eftir allt togið og glímuna við draumbin réttu mennirnir úr sér og gengu saman úr fjörunni og upp á veginn heim á leið. Kona Geirs beið eftir honum með matinn og Sveinn Helgi var einnig viss að matarbiti biði hans og félaga hans þótt klukkan væri að verða 13. Einn veg var á fara. Örlítið ofar sveigði vegurinn til hægri. Þeir gengu fram hjá litlum skúr sem stóð fast við veginn. Skúrinn var orðinn hrörlegur og byggður úr timbri að framanverðu en hliðarnar klæddar með grjóti og þéttar með mold og torfi. Einnig þöktu 2-3 lög á torfið þakið til að auka einungunargildið og líkurnar á að rétt hitastig héldist inn í skúrnum hvernig sem viðraði utandyra. Inn í skúrnum voru geymdar kartöflur yfir vetramánuðin og jafnvel fram að næstu kartöflu uppskeru. Nokkrum metrum ofan við hrörlega skúrinn skildu leiðir og gekk Geir með hendur fyrir aftan bak upp afleiðandi brekkuna heima Ljósakoti. Sveinn Helgi og Grímur gamli beygðu hins vegar til hægri og gengu á jafnsléttu. Framundan þeim til vinstri var hús og annað örlítið lengra til hægri handar þar sem Hansína bjó ásamt manni sínum, syni og búfénaði. Girðing var til beggja handa og mjór vegurinn framundan sem lá til litla kotsins sem var heimileg Ragnheiðar og Sveins Helga og barna. Hann tjáði Grími gamla á meðan þeir enn röltu síðustu metrana heim í kotið að togarinn sem hann var ráðinn á ætti að láta úr höfn klukkan 20 kvöldið og kæmi líklega ekki aftur að landi fyrir 2-3 mánuðum seinna. Ráðgert var að setja salt í lestar skipsins og halda eina ferðina í viðbót á Grænlandsmið og fleti á salta allan þorsk sem inn fyrir borðstokkinn kæmi og halda áfram veiðunum uns lestarnar var orðnar fullar af saltfiski og þá jafnir sigla með aflan til Englands án viðkomu í heimahöfn skipsins. Grímur gamli spurði Svein Helga hvort ekki væri rétt hjá honum að segja skilið við sjómennskuna og fá sér vinn í landi og slíta sig á þann hátt frá sínu gamla lífsmunstri og hefja nýtt líf með nýrri vinnu jafnhliða því sem hann tækist á við drykkju vandamál sitt. Að áliti Sveins Helga var það mál allt saman svolítið snúið og flókið. Því sannast sagna kunni hann ekkert annað fag heldur en að vera sjómaður. Hafði hann enda verið til sjós sleitulaust frá 13 ára aldri og reyndar aldrei hugleitt í neinni álveru að sögla og taka pókan sinn og hefði vinn í landi. Að vísu hafði vegstjórinn í mjölvinnslunni boðið honum starf hjá sér, vildi hann hætta til sjós, sem í sjálfu sér var ekki afleitur kostur. Mennirnir nálguðust litla koti í róluhuttanum. Klukkan var gengin í 14 þegar þeir gengu inn ganginn og inn í eldhúsið. Ragnheiður sneri baki í dyrnar og var að vaska upp, mennirnir gengu inn og var mannanum því ekki vör. En hún sneri sig við og sá hverjir voru komnir, varð hún undrandi á svip. Hún átti ekki von á að hitta mann sinn svo skjótt aftur. Jafnvel ekki fyrr heldur hún í næstu innviru skipsins og allra síst gátt hún vænst að sjá hann edrú. En staðreyndin blasti við augum hennar. Sveinn Helgi var edrú. Ekki vissi hún heldur það að Grímur gamli hefði verið á leið til þeirra í kaffi og spjall og að þeir hefði hist á leiðinni sem var raunverulega ástæðan fyrir því að maður hennar veka af leið og hætti við að leita í flöskuna, líkt og svo oft áður. Ragnheiður hafði ekki hitt Grím gamla lengi en haft fregnir af honum og vissi að hann var búinn að vera án áfengis í nokkurn tíma sem vitaskuld gladdi hana. Hilmar Skafti gekk til föður síns og spurði hann á sínu einlaga barnamáli hvaða feiti kall væri með honum. Fólkið inn í hló og Grímur gamli hæst allra og hann beygði sig niður og tók drenginn og lyfti honum hátt upp í loftið
og sagði honum að hann væri gamall vinur föður hans og síðast þegar þeir höfðu hist hafi hann, Hilmar Skafti, legið steinsofandi í barnavagni á stéttinni framan við útidyrnar, en núna væri hann orðinn stór og myndulegu strákur með svip föður síns. Drengnum fannst þessi skrýtni feiti kall vera fyndinn. Andrúmsloftið inni varð strax skárra við orð Gríms gamla sem að eðlisfadri hafði létta lund og sagði stundu þannig frá að fólki í kringum hann skellti uppur. Grímur gamli setti drenginn aftur á gólfið. Ragnheiður lagði á borð fyrir tvo og bað fram volgt kjötið sem var hafgangurinn frá hádeginu. Mennirnir létu fæðuna á diska sína sem fram var sett og átu með góðri list. Voru þeir báðir orðnir soltnir, bæði eftir gönguna og allt streði við trjádrumbin í fjörunni. Lambakjöti klikkar ekki, það bragðast ævinlega jafn vel, sagði Grímur gamli með munnin fullan af ljúffengu kjötinu og mynti hvert orð í hjarta sínu. Var hann enda matmaður mikill líkt og sjá mátti á honum. Að góðum og gömlum íslenskum sið beið heitt kaffi þeirra að máltíð lokinni. Ragnheiður hafði mælt sér mót við bæjarstjóran síðar daginn og gat af þeim sökum ekki verið lengur heima. Erindi sem hún átti við bæjarstjóran tengdist umsókn fjölskyldunnar á stærra húsnæði í bænum. Hún setti því Hilmar Skafta í hlý og góð föt og kom honum fyrir í kerrunni og kvaddi mennina og gekk áleiðis í bæinn. Þegar Sveinn Helgi og Grímur gamli voru orðnir einir eftir í kotinu, gafst góður tími fyrir þá að spjalla saman. Grímur vildi útlista nána fyrir vini sínum í stórum dráttum hvernig Antons samtökin störfuðu. Allir sem vildu hætta að drekka væri velkomnir að gerast meðlimir í Antons samtökunum og væri þáttakan ókeypis. Þau héldu fundi einu sinni til tvisvar í viku. Hver fundur stóð í 1 klukkustund og fór fram að samkvæmt ákveðnum reglum sem samtökin settu voru fundirnir allstaðar eins uppsettir. Fundirnir leiddust af stjórnanda og aðstóðastjórnanda. Stjórnandinn steig fyrstur í pontu og setti fundin og kom með sína eigin sögu áfengisneyslu. Síðan gaf hann orði yfir til þeirra sem vildu tjá sig og leyfa fundargestum að heyra hvernig honum eða henni gengi í baráttunni. Og áður en klukkutíminn á enda steig aðstóðarstjórnandinn fram og talaði og sleit pundinum. Mjög mikilvægt fyrir drykkjufólk að gera sig grein fyrir því að það ekki eitt eiga við þetta vandamál að etja og að margir aðrir standa í svipuðum sporum og það sjálft í. Fundirnir hafa styrkt marga í baráttunni og hjálpa þeim til að skynja alvöruna og sjá hversu brýnt það að halda áfenginu frá sér. Sjálfur mæti á eins marga fundi og möguleikir á, sagði Grímur gamli við Svein Helga. Sveinn Helgi stóð upp frá borðinu og gekk að kaffikönnunni sem var á heitri eldavélinni og skemmti þeim í sitt hvort bollan og sagði við vin sinn að honum virtist við fyrstu sín aðferðir Antonsmanna vera svolítið ódýran. En hann var samt til í að skoða máli betur. Ef þetta virkar og margir hafa öðlast fullt frelsi frá helsi áfengisins, eins og þú sjálfur segir, erum við að tala gott og afar áhugavert mál. En hvað Biblíuna? Bætti Sveinn Helgi við. Vinna menn í samtökunum út frá Biblíunni annars konar boðskap að ræða. Grímur tjáði honum að sumi meðleimanna læsu bókina og segðu lesturinn styrkja sig á göngunni, en samtökin legðu ekkert mat á boðskap hennar sem slíkan. Sjálfur sagði Grímur gamli ekki lesa í bókinni, en hann gerði engar athugasemdir þó aðrir fyrrum drykkjumenn færi inn á þessar lendur. Eftir langt og ítarlegt spjall og 2 uppáhellingar af kaffi kvaddi Sveinn Helgi Grím gamla fyrir utan húsið. Áður en þeir skildu gaf Grímur gamli honum loforð að vera á bryggjunni klukkan 8 kvöldið og taka sömulegst á móti honum skipi kæmi í höfn eftir túrin. Sveinn Helgi horfði stundakorn á eftir vini sínum. Síðan lokaði hann á eftir sér, gekk inn og settist hugsi við eldhúsborðið. Litlir fuglar flugu fram hjá eldhúsglugganum
og staðnæmdust á rafmagnslínu sem lá meðfram veginum til bæjarins sem var vestan við litla kotið og tístu þar og sungu. Sveinn Helgi fann fyrir undarlegum friði í loftinu og hann skynjaði ákveðnar breytingar. Sinaskipti Sveins Helga, 8. kafli. 3 klukkustundu síðar kom Ragnheiður heim úr bænum. Hún leiddi Hilmar skatta með sér inn. Og meðan kona tók af sér yfirhöfnina og hengdi hana á einn snagan sem skrúaða var á vegginn í ganginum og lagði höfuðfatið frá sér á hilluna fyrir ofan, hljóp drengurinn rakleitt til föður síns. Sannarlega hafði hann frá mörgu að segja sem hann vildi að faðir sinn vissi af og vera þó ekkert að skafa utan af hlutunum. Heldur koma með þá reyna og tæra fram og eins og þeir höfðu gerst á gönguferðinni. Hilmar Skafti vildi láta pappa sinn heyra allan pakkan. Andliti ljómaði eftirvæntingu og spenningi eftir að segja honum ferðasöguna. Sveinn Helgi fékk að heyra fuglana sem flugu loftin blá, bílana sem óku göturnar, að suma bifreiðanna hafi farið hægt en aðra hraðar, rauða slökkviliðsbílinn sem kom æðandi framhjá þeim með sírununa vælandi á þakinu segjandi babú, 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 og svarta löggubílinn sem kom á eftir slökkviliðsbílnum. Frá öllu fólkinu sem hann sá, frá gömlu konunni sem stöðvaði móður hans til að segja við hann orð á orð, frá því þegar þessi kona fór ofan í veski sitt og gaf henni brjóstsykursmola sem hún geymdi í litlum plastpoka og stakk upp í hann, þar sem hann satt innpakkaður í hlýjum kerrupoka, reyrður niður í kerruna. Frá lágvaxna manninu með derhúfun á höfðinu sem gekk og sópaði göturnar og tíndi upp allt rusl sem gangandi vegfarendur höfðu fleygt frá sér. Og frá öllu hinu sem fyrir augun og eyrun hafði borið á leiðinni heiman og heim. Allt þetta fekk faðir hans að heyra að vörum barnsins og reynda margt annað líka á svolítið bjöguðu máli einstakling sem enn hafði ekki náð fullum tökum á málfari sínu en var að þroskast og læra af lífinu og því sem fyrir augun bar. Drengurinn endaði frásögun á þeim atburði þegar hann datt í götuna fyrir fram að bæjarskrifstofurnar og meiddi sig á litla hnénu sínu og fór að gráta. Og við þá endurminningu komu fram tár í augun og hlutirnir gerðu skyndilega óyfirstíganlega erfiðir hjá stráknum. Æ, sagði Sveinn Helgi og tók litla drengi sinn í fangið og kyssti hnéð sem fyrir meiðslunum varð. Við kossin læknaðist hnéð furðufljótt með þeim afleiðingum að drengurinn vildi ólmurs komast aftur niður á gólfið og leika sér með vöfrubifreiðana sem beið hans á stéttinni, tilbúin frá deginum áður með bandinu í og steinum og sandi á pallinum. Og hann tók sprettin eftir eldhúsgólfinu útganginn og hvarf foreldrunum sjónum. Pallurinn á bílnum var orðin pínlutu laus á festingunum og annars skjólborði orðið laust og átti stutt eftir í að detta af. En það olli drengnum litlum áhyggjum. Ólafur bróðir hans myndi skjótt laga þá bílum. Eftir skamma stund heyrðist í Hilmar Skafta þar sem hann ók bílnum fram og aftur stéttina og myndaði vélarhljóð með munnunum og milli þess sem hann talaði við sjálfan sig og leikvangabílinn og lagði línutan eitt og annað sem hann vildi gera. Þannig apaði hann eftir hinum fullorðnum sem ætti voru að plana svo margt sem þeir hugðust framkvæma strax eða síðan. Sveinn Helgi og Ragnheiður voru sammála að úrbætur þyrfti að gera í húsnæðismálum fjölskyldunar og raun ófært að bjóða fólki upp á þær aðstæður sem þau bjuggu við með 9 manns í heimili á aðeins 60 fermetrar gólffleti, án viðunandi vass og salerni aðstöðu. Hver maður gat séð að þrengslin sem fjölskyldan bjó við voru talsverð og meira heldur góðu hófi gengdi. Úrbætur þurfti því að koma til sem allra fyrst. Og þar sem fjárráð voru fremur knöpp var ekki annað að ræða heldur en að leita á náðir bæjaryfirvalda eftir aðstoð og úrlausn í málefnum fjölskyldunar sem bjó í litla kotunu sem var staðsett örlítið utan við bæinn. Þegar hjónin voru orðin 2 eftir inni, hóf Ragnheiður að segja manni sinu frá hvernig viðtökurnar á bæjarskrifstofunum hefðu verið. Hún hafði lagt inn beiðni stærra og betra húsnæði en í sjálfum bænum.
Húsnæðisfulltrúinn, maður sjötugt, sem hafði starfað á skrifstofunum nánast allan sinn starfsaldur, tók vel í mál hennar en tjáði henni jafnframt að engar íbúðir í þessum stærðarflokki væri á lausu hjá bænum. En vegna aðstæðna fjölskyldunar myndi afgreiðsla málsins hafa forgang. Tímasetningun og staðsetningu húsnæðisins gat hann ekki tjáð henni neitt að svo komnu máli. Hún hefði bara hafa biðlund en gæti flýtt fyrir afgreiðslunni með því að láta sjá sig reglulega á skrifstofu bæjarins. Það ýtti á eftir málinu. Þetta voru þau ráð sem húsnæðisfulltrúi bæjarfélagsins gaf henni í veganesti að fundi loknum. Á móti sagði Sveinn Helgi konu sinni frá samtali sínu við Grímgamla sem hafði sagt honum margt merkilegt samtök sem kalluðust Antons samtökin, sem varu staðsett víða heiminn eingöngu til að hjálpa drykkjumönnum að vegi áfengisneyslunar og inn á braut edrúmennskunnar, bæði körlum og konum. Þessi samtök höfðu verið til í landinu síðan 1954 og haldi reglulega fundi einu sinni til tvisvar í viku sem stæðu yfir í 1 klukkustund í senn. Og að Grímur hefði lofað að vera á bryggjunni áður en skipið legði úr höfn til að uppörfa hann og freista þess að gera sitt til að hann héldist frá freistingum flöskunnar. Sveinn Helgi tjáði konu sinni það að Grímur gamli hefði og heitið því að taka á móti honum næst en hann kæmi í land. Útlitið var á vonum bjart og Ragnheiður fann á manni sínum að hann var virkilega tilbúinn til að reyna að verða edrú. Antons samtökin vissi hún svo sem lítið en hafði samt haft af þeim spurnir hérðan og þaðan og vissi að einhverju hefðu náð bata í gegnum þau með þeirri aðferð að koma á þessa fundi og slá ekki slöku við í þeim efnum. Menn sem komu á Antons fundi gerðu það vegna þess að þeir voru búnir að sjá að vandinn í þeirra lífi var áfengisneyslan og það líf sem óneitanlega var fylgifiskur drykkjuskaparins. Flaskan var því að hverfa á borðinu og úr lífi fólksins sem hafi ánetjað þessum vímugjafa ætti það eiga minnst á von að lifa lífinu án bakkusar. Fólki sjálft hafði mikla trú á fundum samtakana. Tíminn nálgaðist brottför, tók Ragnheiður fram gula sjópoka mannsins síns og tíndi ofan í hann hrein föt sem hann hafði komið með óhrein úr síðustu veiðiferð. Ólafur var komin heim úr vinnunni og sömuleiðis Erla og yngri börnin. Allur hópurinn satt saman til borðs líkt og samhent fjölskylda gerir. Ragnheiður borðaði standandi og notaði borðplötuna sem eldhússkáparnir og skúffurnar voru undir diskinn sinn. En slíkt var alvanalegu gerningur hjá Ragnheiði á matmálstímum þegar allir voru heima. Þá kom í ljós að mataborðið var ekki nógu stórt fyrir alla. Í þetta skipti hafði Ragnheiður hleypt upp á ísu og borið hana fram þverskorna með kartöflum og bræddu smjöri sem Ólafur sonur hennar hafði fengið gefins á einum trillukallinum sem hann þekkti og var akkurat að landa aflanum þegar leiðir þeirra lágu saman. Trillukallin vildi endilega fá að gefa honum glænýja ísu í matinn. Eftir borðhaldið hugðist Ólafur raka föður sínu til skips í Moskvis bifrið fjölskyldunar og vera þar með honum skipið leysti festar og sigldi út úr höfninni og setti stefnina á Grænlandsmið til móts við ísinn og kulda sem á þessum slóðum og sjómenn þekkja svo vel. Ólafur var svo ein í hópnum með bílpróf og lenti allur akstur því á hans herðum þegar hann sjálfur hafði stund aflögu til að skuttla fólkinu heima á milli staða. Oft var Sveinn Helgi, faðir hans, búinn að vera með króklopna fingur en hann stóð í neta viðgerðum ásamt félögum sínum á meðan á toginu stóð. Og á þeim stundum varð honum oft sinnis hugsað heim til konu sinnar sem gerði honum góðan skjólfatnað og prjónaði hlýjar lopapeysur sem gögnuðust honum vel og vörðu hann gegn kuldanu sem frostið, ágjöfin og ísingin framkölluð í sameiningu. En þetta saman myndar mikla kælingu sem menn þurfa að verjast í gegn til að halda heilsu. Á slíku stundu var það ekki síður gott að geta brugðist til augnablik af dekkinu og inn í gangi til Jónsa kokks og þiggja hjá honum sjóðheita kaffilögg úr hnausþykku og þunga fantinum
sem hann vanalega hafði hjá sér í eldhúsinu ef skeð kynni að einhver af strákunum stingi í höfðun í gættina með kaffisvip á andlitinu, eins og hann sjálfur orðaði það. Og tíminn rann upp. Ef Sveinn Helgi vildi ná skipun áður en það léti úr höfn varð hann að fara og drífa sig af stað. Hann tók sjópokann sinn og kyssti konu sína. Hilmar Skafti fór að gráta. Hann í barnaskap sínum vildi fá að fara með föður sínum og átti í erfiðleikum með að skilja hví hann gat það ekki og fannst þar af leiðandi á sér brotið. Erla systir hans stóð næst honum og tók hún að sér hlutverkið að hugga bróður sinn. Hún settist með hann í kjöltu sinni á einn eldhúskollun og fór að segja honum sögur sem hún hafði upplifað daginn. Frá litla stráknu sem hún hitti í matartímanum sem hafði vilst að heiman og rataði ekki heim til sín. Þetta nægði til að stöðva grátinn og vekja hjá honum áhuga. Sveinn Helgi gekk út dyrnar og inn í hægan andvaran sem var úti. Sjórinn sem var nokkur 100 metrum neðan við kotið var spegilsléttur og afar fagur á að líta. Handan við fjörðinn mátti sjá fáin íbúðarhús og annað stærra örlíti til hægri með miklum og mörgum gluggum sem þakti nánast alla hlið hússins sem sneri að götunni. Fjörðinu þarna á milli var fremur mjór, kannski 2 kílómetrar. Við enda hans voru bryggjurnar sem skipin, bátarnir og togararnir lögðust upp að til að fá þó þjónustu ætlast var til að bæjarfélagi veitti. Feðgarnir horfðu á 3 trillur sigla inn og var einn maður í hverjum bát. Mótorskellirnir í bátnum heyrðust vel í logninu. Hvaðan karlarnir voru að koma var ekki gott að geta sér til um. Á þessum árstíma var alltint engin grásleppuveiði. En stundur réru trillisjómararnir á dýpra vatn og rendu handfæni sínum í sjóin og fengu oft góðan afla af þorski og ísu sem þeir hentu með stingjum upp í fjörunu og þaðan á bíl sem fór með aflan á vigtina og til fiskkaupandans sem vann hann annarkvort í salt eða frystingu. Þegar feðgarnir óku eftir mjórri trébryggjunni í laginu svo ell var það rís og þys. Í þetta skipti lá togarinn í krikanum hægra megin á bryggjunni með stefni fast við þann hluta ellsins sem áfast var landi. Vegna umferðarinnar úr höfnina var þetta eina plássið sem var laust skipi kom í höfn og ekki annað að gera en að athafna sig þótt þrengslin þar var ívið meiri en á hinum kanti bryggjunar. Fjöldi manns var mættur á staðinn. Sumir komið til að kveðja fólki sitt og óska því góðra ferðar. Aðrir mættu að einskjæru forvitni og til að fylgjast með gangi mála og horfa á þegar togarinn færi frá bryggjunni. Að fólk kæmi á slíkum stundum var alvanalegt í bænum. Leigubílarnir streymdu að einn og eftir öðrum með þann hluta mannskapsins sem stundaði þá í inniverum og kneyfði ölið. Sveinn Helgi þekkti þá flesta. Mörgum af þessum strákum hafði hann starfað með í áraraði. Þeir stigu út úr bifreiðunum og kvöddu kærusturnar sínar sem flestar voru í svipuð ásökomulagi og þeir sjálfir. Konurnar nutu gestiristni strákana og peninga, afrakstur túrsins. Kvenmanns hlátarar bárust bryggjuna og líka einstaka skrækir þegar mennirnir gerðust full nærgöngulir og kleipu kvensutnar í þann líkamshluta sem þær vildu ekki láta klípa sig í. Þegar leigubílstjórinn hafði fengið sitt, gengu strákarnir valtur á fótunum í átt að skipinu með bokkuna í annari hendi og sjópokan í hinni og fóru eftir landganginu og borð. Þar klifruðu þeir niður stigan sem lá niður á dekkið og klöngruðust yfir allt draslið sem þar var hist og her áður en komist var fram í lúkar. Og inn í klefunu tiltu þeir sér stundakorn á bekkina sem lágu meðfram kojunum og heldu sumblunni áfram á meðan enn var dreitil til í flöskunni. Sögur að kvennafar og öðrum hlutum heyrðust og alls konar annað grobb, einnig sem ekki átti allt stóð í raunveruleikanum. Alls konar aðra sögur sögðu þeir líka sem skipti litlu máli. Stúlkurnar sem komu með strákunum urðu eftir í bílunum og það sami við bílstjórana þeir ægju þeim þanga sem þar vildu. Sem í flestum tilfellum var á næsta stað þar sem áfengi var haft hönd og kannski fleiri sjóarar með fullur hendar fjár
til staðar. Á dekkinu ægðu öllu saman. Bobbingar, netastykki, grandarefni og nautsúðir, vírahangir, allt á og þetta ofan á lestarlógunum og milli þeirra eða hvar sem var á dekkinu á neins skiplag að því virtist. Hvaðina sem stýrimaðurinn hafði pantað fyrir túrin lá á þilfarinu í einum skelfilegum hrærigraut í augum mannskapsins sem þurfti að koma þessu fyrir í netalestinni og í geymslunni við hlið inngangsins inn í mannaíbúðarna fremst í skipinu. Þegar búið var að leysa landfestar og skipið komið út fyrir hafnarkjaftin, mundi mannskapurinn ganga í verkið og koma hverjum hlut fyrir á sínum ákveðna stað til að dekkið yrði sjóklort sem fyrst. En dekkjum manna að ræða. Opið og úfið haf var framundan í öllu veldi sínu. Veldi sem hver sjómaður veit að getur augaberið breyst úr blíðum blænum í aftakaveður með ógnvænlegum brotsjóum. Við slíkar aðstæður leysist úr læðingi kraftur sem þeim bjóða ekki byrgin, heldur læra fljótt að umgangast með óttablandinni virðingu. Skyndilega sá svartur reykur stíga frá skorsteini skipsins og síðan þungt vélarhljóð þegar stór en hljóðlátt gufuvélin rökk í gang og malaði eins og köttur eftir át. Fyrsti vélstjóri var greinilega mættur og byrjaði störf. Togarinn hreyfðist lítilega vegna undiröldunar. Ísmegilegt braki í bland við ískur heyrðist þegar strekkti á köðlunum sem heldur skipinu föstu við bryggjuna og stór skipskrokkurinn nuttaðist við dekkin sem héngu niður bryggjuþilið. Tryggilega hafði verið frá öllu gengið þannig að engin hætta skapaðist. Klukkuna vantaði enn nokkra mínútur í 20 þegar banka var á hliðarúðu bílsins þeim megin þar sem Sveinn Helgi sat. Grímur gamli var mættur eins og hann hafði líka lofað. Sveinn Helgi steig ásamt Ólafi syni sinum út úr bifreiðinni. Mennirnir tókust í hendur. Grímur var að vanda hress og kátur og glattist með félaga sínum sem var tilbúin til að takast á við vandan sem hann hafði lengi glímt við. Flestir strákana voru komnir um borð en töluverður fjöldi manna og drengja stóð ennþá á bryggjunni og beið eftir að skipið færi frá kantinum. Þarna voru komnir sjómenn framtíðarinnar. Grímur var einmitt að koma af einu fundi Antons samtakana sem haldinn var ekki langt þar frá sem þeir voru. Hann tjáði honum að 2 menn hefðu mætt sem hann hefði ekki áður séð á þessum fundum. Nú var Sveini Helga ekki lengur til setunar boðið. Áhöfnin var byrjað að taka sér stöðu fram á Hvalbak og við Pollan aftur á og gera allt klárt til að sleppa undir eins og Sigurjón skipstjóri gæfi fyrirmæli sín. Greinilegt var að skipstjórinn vildi fara að leggja í hann. Sveinn Helgi tók utan Ólaf son sinn og hvatti hann með þeim orðum að hann var í stóð fjölskyldunar og hægri hönd móður sinnar. Síðan gekk hann til Gríms gamla og þakkaði honum fyrir stuðninginn og að vilja veita honum lið í baráttunni sem hann vissi að væri framundan hjá sér og sem hann hugðist takast á við. Sveinn Helgi greip sjópokann sinn og gekk borð. Bryggjuvörðurinn dró við annan mann landganginn í land strax og maðurinn var komin yfir í skipið. Nokkrum mínútur síðar kom kall úr brúnni að sleppa að aftan og skipstjóri hringdi niður í vélarúmið og bað hæga ferð áfram. Skrúfublöðin tóku viðbragð og rótuðu upp sjónum. Togarinn keyrði í springinn og bakkaði frá bryggjunni. Á meðan á þessu öllu stóð gekk Sveinn Helgi rólugum skrefum eftir þilfarinu og hvarfinum hurðina fram í lúkar. Nýr túr var hafinn hjá strákonum sem myndi hugsanlega taka 10-12 vikur. Ólafur og Grímur gamli horfðu á þegar skipið sneri við í höfninni og sigldi út hafnarminnið á rólegri ferð. Smá saman hvar fólkið af vettvangi og hélt til síns heima. Ragnheiður sat í stólnum heima og horfði út gluggann og sá þegar skipið birtist og sigldi framhjá. Skömmu á eftir renndi fjölskyldubíllinn í hlað og Ólafur sonur hennar birtist brosandi í dyrunum. Feðgarnir höfðu átt ánægilega stund einir áður en skipið lét úr höfn og spjalla margt saman. Hilmar Skafti lá á maganum á gólfinu með blað og blýant og krotaði alls konar tákn sem líklega hann einn skildi.
Fyrir framan drenginn var kassi með fáinu litum í sem hann hafði snota á síðari stigum krotsins. Í útvarpinu ómaði kvöldsagan sem Ragnheiður fylgdist gjarnan með. Þekktur leikari las hann upp með tilþrifum og ýmsum raddblæ og styrk. Yngri börnin bogruðir yfir kennslubókunum. Erla hafði brugðið sér á bæ og farið til vinkonu sinna. Á settum tíma gengu heimilismenn til náða og ljósin voru slökkt. Friður ríkti í litla kotinu og ærinni. Bensi segi fréttir, óveður, 9. kafli. Daginn eftir vaknaði fólki á settum tíma og nuttaði stírurnar á augunum. Andrúmsloftið í morgunsári lofaði góðu fyrir daginn og ákveðin sigur hafði unnist í málefnum fjölskyldunar. Einkum og sérilagi vegna ákvörðunar Svens Helga að reyna að taka háttaskipti hugarfarsins og gera sitt til að vinna bug á áfengisnotkun sinni sem svo lengi hafði tekist að skemma og eitra andrúmsloftið heima vegna þess hve lengi hún hafði gengið óvart yfir fólkið í litla kotinu. Ragnheiður var tilbúin með morgunmatinn. Hún hafði farið út til að sækja vatn í brunnin og komið því inn í húsið áður en hitt fólki kom fram. Ólafur kom fram og byrjaði á að hella dálitla vatninu í lítið hvítt járnfat með svörtu ring á brúninni sem vanalega var notað til slíkra hluta og væta þvottapoka ofan í fatinu og strúka sér í framan með ísköldu vatninu. Af öllum átti sjá að fatið var gjörnýtt. Víða hafði hvíta húðin brotnað af með þeim afleiðingum að skein í bertjárni. Sömuleitt voru dældir hér og þar á fatinu. Að skóla sem með ísköldu vatninu var hressandi og Ólafi fannst hann vakna betur eftir ískalt andlitsbaðið í morgunsárið. Smá saman týndist hitt fólki fram, syfjulegt og þögult. Við morgunverðarborðið sagði hver fátt eins og algengt þegar fólk ekki enn almennilega vaknað. Útvarpstækið ómaði sinn venjubundna hátt. Í þetta skipti var verið að spila 5. sinfóníu eftir Wolfgang Amadeus Mozart. Þokkalegt veður var en samt verra heldur en í gærkveldi, fjölskyldan fór að sofa. Nóttina hafði nefnilega þykknað dálítið upp og var lítilsháttar rigningarúð í loftinu með sunnan vindinum. Vindur lét fólki vita af sér þegar hann blés inn galopinn eldhúsgluggann og hreyfði við eldhúsgardínunum sem héngu fyrir honum og bar inn ferskt loft. Komið var haust á Íslandi. Ragnheiður leit út gluggann og til lofts og sagði yngri börnunum að klæða sig vel áður þau héldu í skólan. Hún reiknaði með að vindurinn myndi aukast og sömuleiðis rigningin líða taki á daginn. Nú var Ólafur ekki lengur til setunar boðið. Hann tók fram nestið sitt og setti það ofan í nestisboxið sem hann notaði undir kaffibrauðið og greip lyklana að bílnum. Eftir örskama stund heyrðist græni moskvitsins hósta á hlaðinu og síðan hrökkva í gang að undangenginni sprengingu og einhvern veginn blágráum þykkum reyk út pústurörið. Vélin gekk skrykkjótt sem benti til að hún þyrfti lagfæringa við. Bifreiðin hafði verið í eigu fjölskyldunum árabil og verið keypt notu á sínum tíma og ekki fengið eðlilegt viðhald, aðalega vegna fjárskorts. En Ólafur þurfti að komast í sína vinnu og þykki annað að ræða heldur hann að vona að fararteki skilaði honum á vinnustaðinn. Hann ók af stað eftir mjóa veginu sem lá frá litla kotinu og sveigði til vinstri niður troðningana og áfram eftir veginum og í bæinn. Öðru hvoru mátti sjá þykkan reyk koma aftan úr pústururinu sem benti til sprenginga í vélinni. Ábúendurnir á bæinum í kring voru líka vaknaðir. Ársæll, eiginmaður Hansínu, var sestur á traktor af gerðinu Farmal Cup. Dráttavélin malaði mjúklega. Hansína sat við mjaltirnar ásamt syni sínum og saman handmjólkuðu mæðginni kýrnar í sérstaka fötur sem þau á eftir gengu með barmafulla fram í mjólkurhúsið og heldu úr þeim og létu mjólkina renna í gegnum trekt sem búið var að koma fyrir ofan á brúsanum með síum í sem síjaði öll óhreinindin frá mjólkinni. Tær hvít mjólkin rann niður í hreint mjólkurílátið.
Eftir mjaltirnar var farið með brúsana í vaskar þar sem þeir voru kældir niður til að mjólkin geymdist betur, og á settum tíma var ekið með brúsana annarkvort á gömlum handsmíðum handvagni á stórum vagnhjólum undan hestakerru eða á minni kerru sem hengd var aftan í dráttarvélina og öllu ekið upp á veg og komið fyrir á brúsapallinum til allt væri klárt þegar Bensi mjólkurbílstjóri æki svæðið. Þegar bændurnir hittu bensakallinn gerðist það gjarnan að mennirnir tóku tal saman eitt og annað gagnlegt og ekki gagnlegt. Oft hafði Bensi frá fréttnæmum atburðum að segja, einkum þá úr lífi bændana sem urðu á vegi hans. Bensi fór víða og hitti marga bændur starfsins vegna og heyrði margt. Og akkurat þennan dag var Bensi væntanlegur til að taka mjólkina og aka henni í mjólkurbúið sem síðan setti mjólkina á hyrnur handa mjólkurbúðunum. Og þar gátu neytendur nálgast hvítan vökan og notið hans inn á sínum heimilum út í kaffið og grauta. Daginn sem Bensi var væntanlegur var Ársæll dálítið seint fyrir og rétt náði að koma brúsunum á pallinn og skila þeim af sér þegar Bensi renndi stórum bílnum upp að pallinum. Mennirnir hittust fyrir þarsæki við pallinn og fóru líkt og lög gera ráð fyrir að ræða saman. Ársæll reiknaði með að Bensi geti fært honum einhverja fréttir af kollegum sínum úr sveitinni og hvernig heyskapur hafi verið sumarið fyrir austan fjall og svona almennt ástandi á þeim svæðum sem hann fór annað veifið Bensi steig út úr bifreiðinni og bauð Ársæli góðan daginn. Áður þeir hófust handa við mjólkurbrúsana leit hann upp í loftið og sagði að líklega væri von á enn einni rigningunni og bætti við. Tíðin í sumar hefur verið bændum á Suður- og Vesturlandi afar erfið. Varla að kallagægin hafi fengið þurran dag á þessu svæði í allt sumar til heyskapar. Einn þurr dagur kom í júlí. Í ágúst komu 2 dagar á rigningar sem bændundur nýttu til að þurrka heyið sem lá flatt hjá þeim. En þeir voru vart liðnir þegar skall á ofsarok á Suðurlandi með þeim afleiðingum að heilu flekkirnir af þurri töðunni þuku af túnunum út í veður og vind og sáast ekki meira. Veðurfærið í sumar 1955 hefur verið slíkt að elstu menn bara muna ekki eftir öðrum eins hamförum og látum, einhver þá hvað rigningun áhrærir. Ljóst að mikið skortur á heyi á öllu Suðurlandi og í Borgarfirði sem bregðast verður við. Alla líkur benda til þess að flytja verði mikið magn heys á milli landhluta til að mæta þörfun á Suður- og Vesturlandi í vetur. En bændur fyrir norðan og austan fengu afbragðstíð og þar nú hægt að fá keypt góð hey sem geta bætt upp skaðan hjá hinum. En vitaskuld fylgir svona óþurrkasömmur aukin kostnaður fyrir bænduna. Auðvitað verður að kaupa heyin á verði sem seljandinn setur upp og viss ásættanlegt. Það gefur augaleið. Sagði Bensi mjólkurbílstjóri og fór í buxnavassann og tók þaðan upp vasaklótið sinn og snýttist ekta hreppstjóra snýtu og tók fram neftóbakspungin sem hann geymdi í brjóstvassaskirtunar og setti væna slurk af dökku neftóbaki á handarbak sitt og saug hressilega upp í nefið. Á eftir rétti hann pungin að Ársæli og bauð honum. Fyrir kurteisi saki þáði Ársæll boðið og lét nokkur korn og handarbakið og saug varlega. Eftir litla stund hnerraði hann nokkrum sinnum. Var Ársæll enda engin neftóbaksmaður. Og Bensi hélt áfram að segja Ársæli fréttir þar sem hann stóð á brúsapallinum eftir að hafa lokið við að flytja brúsanna yfir í bílinn. Búnaðarsambandi hyggst ganga í málið og athuga með heyskap hjá Norrlendingum og Austfirðingum og gera samninga við bændur í þessum landshlutum sem eru aflögu færir og semja við þá verð og annað og leggja jafnir fram fé til að liðstina heilausum bændunum eftir ótíðin í sumar. Búnaðarsambandi hlýtur því að þurfa að koma að málum og gera hvað sem það getur til að hjálpa þarna til. Bensa var mikið niðri fyrir en hann sagði frá þessum atburðum. Hafði hann þetta hitt bændur sem litu framtíðana dökkum augum vegna ástandsins og hinn miklu afföll sem urðu á heyjunum í sveitinni. En hvernig er það annars með ykkur hérna? Hélt Bensi áfram. Sluppuð þið með skrekkin?
Heifingur hjá mér og hinum bændunum var nokkuð svipaður og mörg undangengin ár, sagði Ársæll. Að vísu fórum við ekki varhluta af rigningunni í sumar og vitaskuld setti hún strik í reikningin, en samt kom ágæti dagarinn á milli sem gerði að verkum að hægt var að athafna sig og koma heyjum í hús. Vetrarforði því nógur handa skepnunum sem eru á húsum og ég held ég geti talað fyrir munn allra bændana hér í kring að þessu leiti. Heyinn hafa samt oft verið betri en í ár vegna þess hve lengi við þurftum að láta þau liggja óhreyfð á túnunum vegna rigningana. En allt hafði sett á endanum og við kvörtum ekki hér eftir að hafa heyrt þessar fregnir á kollegum okkar hinum megin heiðar og á Vesturlandi, bætti Ársæll við og tróð skiptinu ofan í buxurnar. En nú gátu mennirnir ekki spjalla lengur saman. Tíminn leið og Bensi þurfti að fara á nokkra bæi viðbót. Hann settist undir stýri og bakkaði stóri bifreiðinni inn í heimkeyrsluna að bænum, sneri við og ók sömuleið tilbaka og segði til hægri að Ljósakoti og sótti mjólkurbrúsa Geirs bónda. Það brakaði í gírkassanum þegar hann skipti bifreiðin á milli gangstiga. Nokkrum mínútur síðar ók Bensi niður þronningana og áfram veginn í norður. Eyrin sem Ragnheiður og Sveinn Helgi bjuggu á var með síðustu viðkomustöðum mjólkurbílstjórnans áður hann fór með fullhana bifreiðinni í mjólkurbúið og skilaði varningi bændana af sér. Ólafur kom snemma heim úr vinnunni. Hann hafði látið moskvísisinn á vegstaði og þurfti því að ganga heim. Þegar hann kom í kotið brá hann sér þegar í klofstífil og góðan skjólfatnað og tjáði móður sinni að hann yrði að huga að bátnum sínum. Ólafur vildi ekki tefja tíman heldur dreif sig út og gekk hratt niður fyrir bæinn í átt að fjörunni til að meta aðstæður. Víkin sem báturinn var í var lítt varin fyrir stífri vestanáttinni sem Veðurstofan var búin að spá og sömulegist var að íbúa við. Þar sem kom var haust og veturinn og næsta leiti sá hann þann kosta vænstan að sigla bátnum sínum inn í sjálfa höfnina og freista þess að finna heppilegan og öruggan stað og draga bátinn og þurrt og ganga frá honum til vetrarlegu. Og yrði hann heppinn, fengi hann sama stað og árið og undan fyrir bátinn. Þar fór vel trilluna hans. Siglingin inn í höfnina myndi í mesta lagi taka hann 10-15 mínútur með vindin í bakið. En þó var veðrið ágætt. Ólafur var samt ekki lengur til setunar boðið. Hann tók í spottan sem hélt botnum frá landi og dró hann til sín. Þegar flegi var komið nógu nálagt óð Ólafur út í sjóinn og hoppaði borð. Í bátnum var einsýlindra tíkingisvél af gerðinni Volvo Penta. Nægtælsniti var á tankinum. Hann tók fram sveifina og skellti henni upp á öxulinu á vélinni, setti einsóið á og snýri. Eftir 4-5 snúninga í beit hrökk mótorinn í gang. Háværi skellir tvígengisvélarinnar skáru í eyrun. Ólafur leysti spottan sem festi bátnum við stjóran að aftan og endan sem lá í land að framan, hnýtti endana 2 saman og sleppti þeim aftur í sjóinn. Á eftir bakkaði hann lengra frá landi og sneri stýrisveifinni í annað borðið og tók stefnuna á höfnina. Báturinn tók strax skriðið og eftir örskamma stund sigldi hann fulla ferð. Gamli hafnagarðurinn nálgaðist á bakborða. Nokkri mávar syntu spölkátt frá honum. Þegar knörrin nálgaðist fuglana hófu þeir sig til flugs og sveimuðu fáeina hringi yfir bátnum og settust að baki honum, sármóðgaðir vegna truflunarinnar. Selur stakk hausnum upp úr sjónum, stjórnborðsbeginn og skoðaði hann forvitnum augum. Selurinn kafaði og Ólafur sá hann ekki framan. Fremur óvanalegt var að sjá sel þarna en var þó ekki alveg óþekkt. Ólafur sigldi í bátnum fyrir garðinn og hélt stefnunni og sigldi fram í bæði gömlu og nýju trébrygginu og lengra inn í höfnina. Framundan var stæði sem hann hugðist draga bátinn og þurrt. Skammt þarfrá var starfrækt vörubílastöð bæjarins og lítið mál að panta bíl sem dragi bátinn á land. 3 menn unnu á sama tíma við að ganga frá sínum flegjum fyrir veturinn.
Bátar þremenningan voru við hliðin á staðnum sem hann ætlaði að koma sínu bát fyrir á. Ólafur þekkti þessa menn og vissi að þeir myndu rétta honum hjálpar hönd við verkið. Klukkutíma síðar var báturinn komin á þurrt og Ólafur búinn að koma búkkum fyrir sitt hvoru megin, draga negluna úr og segli við opinn bátinn og ganga tryggilega frá öllum. Ragnheiður sat heima með drenginn sinn og prjónaði vettlinga. Veðrið hafði versnað eins og hún reiknaði með. Rigningardembur gengu yfir og buldu á þakinu. Vindurinn var orðinn vestanstæður og gekk inn flóan sem var afleitt staða vegna þess hver hvassan gat orðið í þeirri átt. Veðurstofan kom með fleiri stormviðvaranir gegnum útvarpið. Veðurstofan vildi leið hvetja fólk til að ganga frá öllu lauslugu utandyra. Einnig kom hún með hvatningu til eigenda smábáta að ganga tryggilega frá þeim. Höfnin í bænum var illa varin einmitt fyrir þessar átt og hafði þá oft sinni skert að smábátar sykju eftir kröftuga vestanátt. Hún fór út á stétt og tók saman leikfung drengsins og lét þau á öruggan stað á meðan veðri gengi yfir. Þeim reiðhjól í eigu eldri krakkana lágu meðfram vegnum sunnanverðum. Hjólin myndu trauðla fjúka. Í versta falli dyttu þau köll. Ragnheiður gat að vísu gengi með þau yfir planið og sett hjólin inn í gömlu ónótu hlöðuna sem þar stóð. Hún gekk að glugganum sem sneri í norður, settist í stólinn sem var þar og hóf aftur prjónaskap og leit hana við upp og yfir fjörðinn. Vindhviður fóru eftir haffletunum sem gerði að verkum og úr sjónum rauk. Hafflöturinn var orðinn hvítur á öldutoppunum. Hún sá 30 tonna dekkbát sigla undan veðrunni í átt að landi og annan opinn bát koma í humátt og eftir honum. Einn maður var borð í minni bátnum. Greinilegt var að maðurinn á opna bátnum hafði feilreiknað sig varðandi veðrið og verið lengur að veiðum en efni stóðu til og fyrir þar sækir lent í brælunni. Litli báturinn hvarf ofan í öldudalinn en birtist svo aftur aldan lyfti knerrinum upp. Maðurinn stýrði flegi sínu örugum höndum og öll hans fasi var ljóst að það fór vanur sjómaður. Af og til sá Ragnheiður skvettu koma yfir mann og bát án þess að slá stýrimann út af laginu. Ragnheiður hafði oft séð menn stýra flegjum sínum í vondum veðrum þar sem hún sat við norðurgluggan og fylgdist með skipa og bátaumferðinni. Oft reru menn úr bænum í veðrum sem voru varhugaverð og stundu kom fyrir að þeir yfirgáfu veiðisvæðin of seint og sigldu til lands við þær aðstæður sem trillukallinn og flóanum glímdi við. Sér í lagi þegar fiskurinn gaf sig og kapp hljóp í fólki og það freistaðist til
Fjölskyldan flytur á nýjan stað. 23. kafli. 17 dögum eftir að Sveinn Helgi hélt í sinn síðasta túr á togaranum kom skipi í land með 170 tonn af blönduðum fiski sem allur lá raðaður og ísaður í stígjum í lestum skipsins. Ekki var laust við að söknuðu kemi upp í hjarta Sveins Helga þegar hann tók í hönd félaga sinna. Þeir höfðu háð marga glímur saman við öldur rægi sem vægðalaust gekk yfir skip og menn að fullum þunga svo að mannskapurinn var stundum að grípa í kvaðina sem hönd á festi til að hreinlega skólast ekki út. Slíkur gat atgangur verið þegar veður gerðust váleind yfir hörðustu vetramánuðina og sjóirnir æstu sig og yldu framan í skip og menn, vitandi sem að skipið var eins og fis sem hraktist stakst og valt undan hamaganginum án þess að stjórnendur fengi rönd við reist. En allt slapp þetta samt án stórslisa. Hönd Guðs var yfir skipi og mönnum án þess að mennirni gerðu sér alltaf grinn fyrir þessari vernd drottins. Biblíurnar sem festa voru í statíf í borðsálnum og í brús skipsins voru alltént ekki hreyfðar. Áhafnameðlimir minntust ekki slíkra atburða. Þarna höfðu biblíurnar alltaf verið og enginn vissi að ætlast væri til að bækurnar væru lesnar. Biblían var áleiti sumra áhafnameðlima aðeins opnuð í jarðarförum að hempuglæddum presti sem tónaði yfir líki. Slíkar athafnir fóru ekki fram borð í íslenskum botnvörpungum sem toguðu við Íslands strendur. En Sveinn Helgi var komin á þann stað í lífinu að hann horfði stundu forvitnum augum til statífsins sem Biblían var geymd í án þess að stíga skrefið og teygja sig í bókina til að lesa. 15 mínútur fyrir 8 morguninn var mættur hópur af krökkum og unglingum á bryggjuna til að freista þess að verkstjórinn veitti þeim athygli og réðu þó í lönduna gengið. Verkstjórinn, gildvaxinn maður 60 með 3 daga gamalt skegg á andlitinu, leiti yfir skaran og benti með fingri á fólk í hópnum og saði með valdmannslegri röddu: Þú, þú, þú og þú. Drífið ykkur niður í lest og takið sting, gogg, kvísl og skóplu með ykkur. Svo sneri hann sér undan og tók fleig upp úr vasa úlpunnar og sturtaði innihaldi fleigsins og hristi sig. Þegar búið var að hífa lúgurnar af lestinni og öðrum undirbúningi fyrir löndunin og lokið, var fyrsta málið híft upp úr lestinni fullt af fiski. Maður á bryggjunni í einhvern veginn fölgrári hettuúlpu með derhúfu á höfði tók á móti málinu og hleypti fiskinni niður á pall vörubílsins. Bifreiðin hristist lítilega við hinn skyndilega þunga ofan á pallinum. Vörubílstjóri notaði biðtíman og tók kaffibrúsa upp úr tösku sem lá á milli sætana í bílnum og fekk sér heitan sopa og sög pípustertin sinn á milli. Útvarpið í bílnum ómaði meðfram hávaðanum sem uppskipunarkranið við hlið hans framkallaði. Kranastjórinn, skólharður maður með alskegg og brilljantins smurt hár, greitt aftur á nakka að hætti Elvis Presley og Pat Boone, gaf mótornum inn og tók í stangi fyrir framan sig og máli lyftist og krani snerist og bómar með málið hangandi neðan í, staðnæmdist beint yfir einu lestaropinu á dekki skipsins og málið seg niður þröngt opið og mannskapurinn gat hafist handa við að fylla þá nýjan leik. Unglinga og krakkahópurinn sem ekki hafði haft heppnina með sér hélt heim á leið með hendur í vösum, syfjulegur í framan. Það gengi bara betur næst. Löndunin var komin á fullt skrið. Frystihúsi í bænum tók meginpart aflans til vinnslu en hluti hans var keyrður í hús félagsins sem var áfast frystihúsinu af vestanverðu. Þar verkaði félagið í salt. 10 fastráðnir kallar störfuðu við saltfiskverkunina. Afli skipsins fékkst á miðum víða í kringum landið og stímdi togaran oft á milli veiðisvæðina í turnum og reyndi fyrir sér á hinum ýmsu veiðisvæðum.
en slík hegðun skipstjórnarmanna er ekki óalgeng í trekkfiskiri. Þengill loftskeytamaður hugleiddi í fullri alvöru að skipta vinnustað og sækja starf á einni af mörgum loftskeytastöðum í landinu og nýta menntun sína á þessu sviði í landi. Loftskeytamenn á strandstöðunum höfðu vist ágætis laun og jafnvel betri laun heldur Þengli stóð til boða á togaranum. Eftir Þýskalandstúrin hafði Þengill tekið ákvörðun að sleppa flöskunni og var sannfærður að hann þyrfti aðstoð að halda til að byggja sjálfan sig upp. Líf án áfengis kallaði á margt nýtt sem hann einfaldlega kunni ekki að bregðast við og hætti hann því ávallt til staðar hjá honum að hann hlypi í sömu gömlu geldu úrræðin og flýði og náðu flöskunar ef á móti blési í lífinu. En slíkt vildi hann ekki gera. Þetta var liðin tíð í hans lífi og svo skildi áfram verða. Hann var tilbúinn að berjast gegn lönguninni en gerði sér grein fyrir að kraftur margra samstilltra manna var í betri heldur en hans eigin vilji og máttur gat gert. Menn í Antons samtökurum höfðu allir svipaði reynslu á áfengi og gátu liðsinn tónum og hjálpa við að taka réttar ákvarðanir þegar glíman við löngunina byrjaði. Að miðla eigin reynslífi til annara uppörvaði og hvatti fólk. Einnig var vitundin Drottin Jesú Krist orðin honum kær. Þengill fann í hjarta sínu að löngunin til að vita meira frelsaran var sífellt ágengari. En líkt og Sveinn Helgi steig hann ekki heldur skrefið til fulls þó þekkingin á mætti frelsarans væri til staðar í hjartanu og hann einstaka sinnum leitaði í. Sem vonlegt var hafði safnast töluvert af persónulegu dóti. Öllu þessu dóti þurfti að pakka niður og bera í land og rýma til fyrir nýjum manni sem myndi taka stöðu hans þegar í næsta túr. Eitt tók við af öðrum og hlutirnir héldu áfram að rúlla og afli að berast að landi þótt mannabreytingar ættu sér stað. Mannaskipti er eðlilegasti hlutur og verkið vinnst áfram en með nýjum andlitum. Geirfinnur með húfuna var í landi á sama tíma. Hann undirbjó bát sinn og trollvirtið yfir sumarið. Mannskapurinn hafði lokið við að ganga frá líninu og þrífa bátinn hátt og lágt, líkt og gert þegar bátur færi svo á milli veiðafæra og heldur út í nýtt veiði tímabil. Hann ákvað að bíða með að ráða í lausu stöðuna þótt margir hefðu falast eftir henni og gefa Sveini Helga nægan umhugsunarfrest. Mannskapurinn hjá honum var að þola það að vera einum færi á dekkinu í fáeina daga. Hlutur mannsins sem vantaði rannkortið í vasa áhöfnarinnar og jók útborgu laun fáeina krónur. Næg atvinna var í bænum og var hún að mestu bundin fiskveiðum og fiskvinnslu. Skólarnir voru komnir í sitt vanabundna sumarfrí og krakkarnir frjálsir sem fuglin og léku sér í fjörunni, í hjöllunum, innan hangandi fiskinn og í hrauninu. Allur bærinn lá reyndar undir hjá krökkunum ef þannig var horft á málið. Fiskur í hjöllum sem víða voru í útjöðun bæjarins blakti í vindunum og þornaði þar. Menn voru forsjálfur og hengdu fiskinn upp áður heldur en flugan fór á kreik. Hún komst því ekki í hold fiskins til að verpa eggi sínu þar vegna þurrksins í fiskinum og náði ekki að skemma hann. Vertíðarþorskurinn þótti heppilegur á hjallana og seldist á príðulegum verðum. Síðar sumarið yrði mannskapur sendur í þessa hjalla til að taka þurran fiskin niður og pakka honum inn í umbúðir, gerðum úr striga og senda yfir hafið alla leið til Nígeríu. Útgerðarmaðurinn var búinn að ákveða að senda bát sinn á fiskitról. Þetta sumar lofaði góðu og 7. áratugur aldarinnar framundan. Margir af unglingunum í bænum fengu vinnu yfir sumarið. Hjá öðrum rættist gamall draumur að komast á sjóinn og verða hraustum og stæltum sjóvorum. Eftir hádegið, daginn sem Sveinn Helgi kom í land, rendi Geirfinnur í hlað litla kótsins og eyrinni á bifreið sinni
til að eiga að tala af þessum væntanlega háseta sínum. Sveinn Helgi hafði nefnt þetta við Ragnheiði strax morguninn og gerði hún engar athugasemdir né heldur aðri fjölskyldu meðlimir. Engin heima vildi hafa fyrirvinnuna atvinnulausa, væri til önnur farsæl lausn á málinu. Geirfinnur stöðvaði bifreið sína við gömlu hlöðuna, opnaði bílhurðina og gekk yfir planið í átt að lokuðum útidyrum kotsins. Reiðhjól lá upp við einn húsvegginn og ryðgaður barnavagn við innganginn og gamalt bretti við austurenda hússins. Þvottur hékk á snúrum og hreyfðist hann lítilega í golunni. Viskastykki hafði losnað af einni snúrunni og lá bjargarlaust í grasinu og beið þess þar að Ragnheiður eða þó aðri heimilismenn kæmu auga á sig og hengdi upp aftur við hlið hinna tusknanna. Hundurinn og ljósakoti birtist á milli íbúðarhússins og fjóssins á bænum og byrjaði að gelta undir eins og hann sá Geirfinn ganga heima að bænum sem stóð fyrir neðan. Geir bóndi heyrðist hasta á hann. Hundurinn hvarf fyrir hornið. Kona bóndans sem bjó á bílunni fyrir vestan litla kotið keyrði í sömu andrá og jeppa bílsins fram hjá Geirfinni á leiðsinni til höfuðborgarinnar. Bóndi hennar ók dráttavél eftir túninu með vagn aftan í. Hann hafði verið í girðingavinnu morguninn en var nú á heimleið til að fá sér vanabundin en síðbúinn hádegislúr. Konan horfði spyrjandi augum á skipstjórann eins og hún velti fyrir sér hvar í veröldinni hún hafði áður séð mannin. Geirfinnur tók ofan húfuna og heilsaði manneskjunni kurteislega. Konan brosti og veifaði hendi án þess að hægja ferðina. Ársæll og Hansína bóruðu yfir trékassa sem kaupfélagið hafði sent til þeirra samkvæmt pöntun. Í trékassanum voru varahlutir í dráttavélina sem lá bíluð á hlaðinu en þurfti nauðsynlega að komast í lag áður en átök sumarsins hæfist fyrir alvöru. Ársæll rétti úr bakinu, sneri sér að konu sinni og sagði: Dráttavélarlaus bóndi eins og. Hann komst ekki lengra með setninguna vegna þess að Hansína sussaði á hann og leyfði honum ekki að klára. Krían gargaði á grandanum sem gekk út í litla lónið og afmarkaði stærð þess. Líf var á öllum bæjum sem eyrinn státaði af. Hver bóndi á staðinu vann sitt verk þótt öllum væri orðið ljóst að tími íbúan á eyrinni myndi ljúka á næstu árum og svæði notað til annarra hluta. Geirfinnur gekk áfram og staðnæmdist fyrir framann útihurð litla kotsins. Bank, bank, bank. Barst inn til fólksins sem var vísbending að manneskja stæði við útidyrnar. Stóll var dreginn frá eldhúsborðinu og létt fótatak heyrðist. Hurðarhúnnin seig niður og Hilmar Skafti opnaði hurðina. Feimnislegt brosandi andlit drengsins birtist Geirfinni með húfuna. Drengurinn myndi þegar eftir manninum sem stóð á stéttinni andspænis honum síðan á bryggjunu kvöldið. Þegar einn óheppni maður stakst á höfuðið í höfnina og Geirfinnur hljóp og harðarspretti að björgunarhringnum og fleygði honum til hrakvallabálksins í sjónum. Faðir hans kom að hæla drengsins. En hann sá hver var kominn. Breytist breitt bros yfir andlitið og mennirnir tókust innilega í hendur. Sveinn bauð gestinum inn. Ragnheiður var rétt í þess að ljúka við að hella upp á könnuna og beið gestsins og heimilismanna rjúkandi nýtt kaffi ásamt sykruðum pönnukökum ágangi frá kvöldinu áður. Ólafur mætti á bryggjunu morgunni til að aka föður sínum heim með dótið sitt en þurfti strax að rjúka út aftur og fara til vinnu sinnar sem hann var þegar orðinn of seinn í. Dótið lá allt í pókum og eldhúsgólfinu nema svo hlutið þess sem kominn var í þvottavélina. Kviss, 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 heyrðist í mótorvélarinnar við vegginn sem velti óhruna þvottinu fram og tilbaka og ofan í heitu sápuvatninu. Fiskilikt lá í loftinu og kom hún frá fatnaðinu sem veltist í þvottavélinni.
Pappakassar fullir af innanstokksmunum fjölskyldunar stóðu uppræðaður við suðurvegg eldhússins á milli tveggja glugga sem þar voru. Greinilegt var að fjölskyldan undirbjó flutning. Erla kom í heimsókn kvöldi áður og gisti hjá foreldrum sínum nóttina. Syfjulegt andlit hennar birtist í herbergisdyrunum. Hún heilsaði gestinum. Konan hafði leyft sér að sofa ögn lengur í þetta skiptið og birtist með stírurnar í augunum og hárið ógreitt og svolítið úfi líka. Eftir andlitsþvott úr vaskafatinu og snögga hárgreiðslu var útlit hennar komið í ásættanlegt lag. Stúlkuna langaði til að vera viðstödd faðir hennar kæmi heim úr síðasta túrnum en sofið lengur en hún sjálf vildi. En svona bara lífið og mörgum finnst gott að lúra. Já, örlitli lengur og svo áður menn átta sig á dagurinn hálfnaður og öll verkdagsins ógerð. Einn versti óvinur flestra manna og kvenna nefnilega letin. Letin vill að fólk dormi og sofi örlitli lengur og helst á þeim stundum sem fólki ætti að vera í svitakófi með uppbrettar ermar. Sveinn Helgi bauð Geirfinni sæti við eldhúsborðið. Ragnheiður bar fram bolla og undirskála. Erla kom með pönnukökurnar og Hilmar skafti sultuna og sykurinn út í kaffið. Svo var hellt í bollana og mennirnir hófu tal landsins gagn og nauðsynjar. Sveinn Helgi las í einu blaðana varnargarð sem gaf sig á Þingvöllum og olli flóði töluverðu tjóni á virkjuninni sem verið var að gera á þessum slóðum. Mennirnir sem voru staddir inn í sjálfu stöðvarhúsinu voru heppnir að sleppa lifandi frá þessum hildarleik þegar stöðvarhúsið fyllti skyndilega vatni. Einn mannanna bjargaði sér með því að komast upp á þak stöðvarhúsins. Annar mannanna bjargaði sér með því að skríða í gegnum gluggann, en flóðinu tókst að hrífa þriðja manni með sér og skóla á land. Þessi menn voru sendir inn í stöðvarhúsið til að freista þess að bjarga verðmætum tækjum frá vatnsflaumnum þegar séð var að hverju stemdi þarna. Atvikið átti sér stað að morgni þjóðhátíðar dagsins 17. júní. Ljóst var að vatnsgangurinn í Þingvallavatni í kjölfar undangenginna rigninga myndi tefja verkið nokkra mánuði. En viðgerð á varnargarðinu voru þegar hafnar og miðaði þeim í rétta átt. Mennirnir ræddu stuttlega þessa alvarlegu atburði og fannst verkið hafa á sér sleifarlegt yfirbragð á margan hátt. Geirfinnur bar bollan upp á vönu sér og sötraði sjóðheitt kaffið og át bragðgóða pönnukökur. Ragnheiður settist einnig við borðið ásamt Erlu og Hilmari Skafta og hinum börnum hjónanna. Eldhúsborðið í litla kotinu var þéttskipað og ekki í fyrsta skiptið. Yngri krakkarnir hlustuðu með eftirvæntingu og talhinn á fullorðnu og meðtóku hvert orð sem framgekk á munni þeirra, líkt og allt hitt hjá fróðleiksfúsu ungviði. Svo var heldur ekki á hverjum degi sem fólki í litla kotinu fékk heimsókn frá skipstjóra úr bænum sem hafði orð á sér fyrir að vera góður aflamaður og stýra báti sem bar mikinn aflaða landi. Báti sem nánast sami mannskapur hafði verið á frá einu ári til annar og erfitt var að fá pláss á. Faðir þeirra var bara heppinn að hreppa hið ágætan hoss. Ragnheiður spurði Geirfinn hvenær hann hugðist hefja vertíðina og hvort útgerðin væri góð sem borgaði sínu fólki launin án málalenginga svo sumra útgerða væri siður að gera. Geirfinnur reiknaði með að róa innan tíðar og fullyrti henni jafnframt að útgerðarfélagi hafði ávallt gert upp í topp við sína sjómenn og stæði á traustum fjárhagslegum grunni og allar slíkar áhyggjur væri því óþarfar. Eftir stutt spjall til viðbótar var gengið frá ráðningunni og Geirfinnur bað Svein Helga að kíkja borð til sín klukkan 16. Þá myndu þeir ræða betur saman og tækifæri gæfist til að sýna honum skipið og kynna kallana sem yrðu starfsbræður hans í sumar og lengur ef hann væri sáttur við aðstæður borð. Þar sem báturinn hæfi ekki róðra fyrir eftir fáeina daga bundust
mennirnir fastmælum að Sveinn Helgi kæmi ekki til vinnu fyrir heldur en eftir flutningana í bæinn. Hann þurfti á þessum tíma að halda handa fólki sínu. Eftir lítisháttar spjall til viðbótar var komin tími til fyrir Geirfinn að kveðja. Hann þurfti að hitta mannskapinn borð og eiga á eftir stutt tal við útgerðarmannin á skrifstofunni. Geirfinnur og Sveinn Helgi kvöddust á hlaðinu og bifreið eftir veginum áleiðist til þeirra og staðnæmdist fyrir framan litla kotið. Grímur gamli var undir stýri með logandi hofnarvindil á milli varana og kominn til að bjóða vinu sínum að fund Antons samtakana sem hæfist innan skams. Í framsæti bifreiðarinnar satt Þengill sem einnig var á leið á sama fund. Í aftursætinu satt manneskja sem Sveinn Helgi kannaðist ekki við. Samt var greinilegt sem merkja mátti á andliti hennar að hún var merkt á óhæflegri áfengisnotkun og að líkaminn byrjaður að klikka vegna ofnotkunar vímugjafans. Sveinn Helgi kvaddi konu sínu og börn og settist inn í bifreiðina við hlið manneskjunnar sem sagði fátt og var niðurlút með skömmina og móralinn í farteskinu. Nokkuð sem allir inni þekktu úr sjóðu síns eigin lífs með Bakkusi. Hilmar Skafti varð eftir á hlaðinu og fylgdist með bifreiðin aka af stað eins og hún hvarf honum sjónum móts við mjölvinnsluna. Hann sneri við og tók reiðhjólið við húsveginn sem ein systir hans átti og kom sér fyrir á því og hjólaði hringinn í kringum húsið heima og niður götuna, alla leið að bæinu sem Hansinn og Ársal bjuggu í og hjólaði svo sömuleið tilbaka. Vegna þess hversu lítill Hilmar Skafti var, gat hann ekki setja á hnakknum, heldur var að standa á fótstíginu og drífa reiðhjólið þannig áfram og halda stýrið fyrir ofan sig. Stelpu reiðhjól var heppilegra fyrir strákin vegna þess að pípan frá hnakki og að stýrinu var ekki til staðar á þessum reiðhjólum. Margt líka á sig leggjandi fyrir hluti sem fólk hefur yndi af að gera, jafnvel að hjóla á stelpuhjóli. Að halda fullu jafnvægi á reiðhjóli var ákveðin kunst sem kallaði á æfingu, úthald og einbeittni og mikla gleði þegar jafnvægislistin fullkomnaðist og drengur gat stjórna faratækinu án þess að vera sídettandi af hjólhestinum. 2 vikum síðar var rétti tíminn. Nýja húsnæði stóð autt og tómt. Sveinn Helgi fekk afhenta lyklana að nýju heimili fjölskyldunar í gamla bænum og gat hvenær sem var flutt þangað ásamt sínu fólki. Fjölskyldin var búin að búa svo lengi í litla kotinu og Eyrinni að eðlilegt var að hún hugsaði sitt og minningar tengdar staðnum flýju hugan og ekki laust við að tár rynnu úr hvörmum og niður kinnar. Lífið á Eyrinni hafði á margan hátt verið fólkinu erfitt og laust við ýmiss konar þægindi en samt skemmtilegt og fullt af hlutum sem gerði fólkinu á staðnum gott, einkum og sérlega í börnunum. Þau höfðu náð vel saman á bæjunum í kring og leikið sér sem ein fjölskylda. Ekkert rennandi vatn í krönum var í litla kotinu, né heldur vatnssalerni eða baðkar, ekki einu sinni útikamar. Allt þetta hafði fjölskyldan verið án og börnin alist upp við án þess að hljóta skaða af. En nú biðu fólksins aðrir tímar og rýmra húsnæði með nútímalegum þægindum sem líka var spennandi að hugleiða. Og rennandi heitt og kalt vatn úr vasskrönum og eldhúsvaskur með tappa í. Og í þennan hvíta eldhúsvask var hægt að láta renna í heitt vatn beint úr krananum og vaska upp leirtu og potta. Já, og einni pönnuna og hella svo niður vatninu með því einu að kippa í gúmítappan og bara horfa á vatni sogast niður niðurfallið. Ekkert baðinni klósett var á nýja staðnum, heldur náðhús sem var staðsett frama við húsið og hólnum. Var nema vona Hilmar Skafti yngsti fjölskyldumeðlumurinn spyrði móður sína hvenær þau fengi hús með vafsíi. Hilmar Skafti var komin á þann aldur að sækja skóla og myndi hann hefja skólagöngu sína haustið. Tímasetning á úthlutun íbúðarinnar og flutningana var einkar heppilegur.
Krökkunum myndi gefast ráðrúm til að kynnast nýjum aðstæðum sumarið og eignast vini í nágrunninum áður en skólinn hæfist, sem var mikilvægt fyrir krakkahópinn. Stóri dagurinn rann upp. Sendifirðabíll frá sendibílastöðinni kom í hlað litla kotsins og lagði fyrir framan húsið. Fjölskyldan var öll samankomin þarna ásamt Grími gamla og manneskinu sem var þeim samferð á fund Antons samtakana á dögunum. Fólki vildi aðstoða fjölskylduna við flutningana. Sófar, dýnur, sængurföt, kassar, stólar, borðbúnaður, myndir af fjölskyldumeðlumum, myndir af ömmu og afa krakkana í bæði föður og móðurætt, pappa og mömmu. Allt var borið út. Sumir hlutana voru heimasmíðaðar og kannski ekki mjög fallegir útlit en gerðu samt sitt gagn. Fátækt fólk lærir að bjarga sér með ýmsum hætti og nota sér smíðakunnáttu heimilis fólks. Kókassi úr tré var líka brúklegur eldhússtóll. Kassin var allinn betri heldur en engistóll sem var kjarni málsins. Hann fékk því sinn stað inn í sendibílnum. Bílstjórinn tók á móti hlutunum frá burðafólkinu og raðað þeim inn í bílinn eftir kúnstærinna reglum til að þeir yrðu ekki fyrir hnjaski á leiðinni. Bílstjórinn, glaðlugu maður, nýlega hættur til sjós til að hefja sendibílaakstur, hafði gaman af að tala og átti það til að spyrja fólk spjörunum úr. Meðfram spurningunum lét hann einn og einn brandara flakka. Bílstjórinn sagði sögu af manni einum Englandi sem rendi sér ofan í skorstein og festist í honum miðjum og var slökkvilið borgarinn að kalla út sem kalla á aðra menn með múrbrjót til að brjóta reykháfun utan af manninum og losa hann úr prísundinni. Í eyrum mannsins var sagan greinilega óheyrilega fyndin sem næstætti merktu að rokna hlátur hans og lóa sem skall á lærið svo að glumdi í. Fólki í kring meðtók brandarann ekki rétt sökum anna og ýmsa annara hugsana. Þegar allt var komið inn í bifreiðina var fátt eftir nema að aka af stað og bera hlutina inn í nýja húsið sem stóð á hólnum og blasti við bæjarbúum frá mörgum stöðum í bænum sem angaði af pólitíski kratalegt. Erla og Ragnheiður fóru með glaðlynda bílstjórunum. Grímur gamli tók farþega sinn með sér. Þeir sem eftir voru kæmu með Ólafi. Sveinn Helgi gekk inn í litla kotið sem hafði verið heimili hans og fjölskyldunar í langan tíma. Tómt húsið var einmannalegt. Eitt par af gardínum sem gleymst hafði að taka niður héngu einmannalega fyrir einum glugganum. En það gerði ekki til. Þau áttu eftir að koma aftur til að hreinsa og þrífa húsið. Þá myndi gefast tími til að taka með sér gardínu settið. Hilmar Skafti kom inn á hæla föður síns og með honum systkini hann. Faðir þeirra gekk inn í herbergið með glugganum út á flóan og stóð þar. Flóin blasti við honum ásamt húsunum handan fjarðarins eins og þau vildu kveðja fólkið og óska því gæfu og gengis. Grátt flutningaskip birtist milli garðana og sigldi rólega framhjá húsinu. Bómur og annað sátu í sætum sínum á dekkinu. Skipið var sjóklárt fyrir ferðina yfir hafið. Fólkinu fannst einkennilegt að standa skyndilega inn í auðu húsinu þar sem átök, tilfinningar, hlátar og gleði ásamt allri flóru lífsins voru daglegt brauð. En núna blöstu við augum fólksins auðir veggir og rusl á gólfum. Gamla kolaeldavélin gaf ekki lengur frá sér yl. Tilstóð að fjarlæga þetta aldna litla hús sem stóð á faguru eyri sem skagaði út í flóan. Sveinn Helgi yfirgaf litla húsið og skellti hurðin í lás eftir síðasta manni og stakk lyklunum í vasa sinn. Hann sá sendibifreiðina beygja niður troðningana. Ólafur settist undir stýri. Hópurinn ók af stað. Hilmar Skafti horfði út afturglugga bifreiðarinnar og sá litla húsið fjarlægast. Yfir húsinu var undarlegur friður. Sjónin grópaði sig inn í hjarta drengsins. Þögn ríkti inn í bílnum. Á leið sinni á nýjan stað hugsaði hver sitt og upplifði marga góða hluti aftur
sem gerst höfðu í litla kotinu á Eyrinni. Endir.